Mālō ʻaupito Melielau, pea kole pē ke u fakamalumalu atu ai pē ʻi he tala kakato e fonua pea mo e lotu, kae ʻatā muʻa ke kau fakataha atu pea mo e polokalama e houa ko eni, pea mei Hāsini ia. Ka ko e fakatapui pea mo hono lotu fakafetaʻi ʻo e ngāue kuo lava, ka ko e falelotu ʻe taha e ngaahi falelotu e Siasi Fakapenitekosi ʻo Vāhenga Hahake, ka ʻoku tuʻu ia ʻi he vāhenga Halaliku ia, ʻi he kolo ko ia ʻo e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga ʻi he taimi ni, Huʻakavameiliku. Pea ʻoku fai foki e fakafetaʻi pea mo e fakamālō, koeʻuhi ko e aʻusia e ʻaho naʻe fai hono tuku pea mo hono talaki ki ʻolunga lolotonga e vahaʻa taimi naʻe fai ai ʻa hono kamataʻi ʻo e ngāue ko eni. Pea ʻoku fiefia e kāinga Huʻakavameiliku ʻi he ʻaho ni, ko e lava kakato ʻa e ngāue naʻe fai pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku fai e tuku kolōlia pea mo e fakafetaʻi ke langilangiʻia e ʻEiki ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē kuo fakakakato he ʻaho ko eni. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ʻoku lava mai foki ʻa kinautolu mei he ngaahi tapa kehekehe, mei he ope, ko ʻenau lava mai ke fai ʻa hono kātoangaʻi ʻo e fiefia mo e lotu ʻo e fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ngāue kuo lava. Neongo naʻe fai e umaumataha pea mo e ngāue fakataha ʻi he kiʻi fonua ni, kiʻi kolo ko eni ʻa Hāsini, ke fai hono langa e fale lotu ko eni, kae fakafetaʻi naʻe ʻi ai pea mo e nima naʻe ala pea mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo e ope, hangē ko kinautolu kuo lava mai pea mei ʻAmelika Lahi, pehē ki ʻAositelēlia, pehē ki Nuʻusila, pea ʻoku meʻa foki heni ʻa e taki fakakātoa ko ia ʻo e Siasi Fakapenitekosi ko ia pea mei Aotearoa, ko e tangataʻeiki faifekau Haʻamoa foki ia, pea ko ʻIliafe ia pea mo hono hoa, kuo na lava mai ʻo kau ʻi he kātoanga fiefia e leʻo e fakafetaʻi, ka ko e fakamālō ʻi he ngāue lelei kuo lava. Pea ʻikai ngata ai ka kuo vakai atu foki, kuo meʻa ʻi heni e tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Niutoni Toheʻapi, pea pehē foki ki hono hoa, ʻikai ngata ai kae pehē foki ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, Faifekau Siale Fīnau, pea pehē foki kiate kinautolu e kau faifekau kuo nau lava mai pea mei he ʻotu muli. Vakai atu ʻoku ʻi heni ʻa Faifekau Sione ʻEliesa, ka ko e taha ia ʻo e kau faifekau, ko e taha ia e fānau tama pea mei he kolo ko eni ka kuo nau lava atu ʻo nofo fonua ʻi he Aotearoa, pea ʻoku ʻikai ke ngata ai, ka neongo ʻoku nau nofo pe ʻoku nau hiki fonua atu ʻo nofo ʻi he ngaahi ʻotu muli, ka ʻoku ʻikai ke ngalo ai e kolo tupuʻanga, foki mai ke fai hono langa pea mo hono poupouʻi ʻo e ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku longolongo ʻOtua e ʻaho ia. Pea mo e anga ʻete vakai atu, koeʻuhi he ʻoku fakatefua heni ʻa kinautolu e kau tangata ʻa e ʻOtua, ʻo ʻikai ngata pē ʻo hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, pea mei ʻAmelika, ʻoku ʻi heni ʻa Faifekau Toutai pea mo Latai Fifita, kinautolu ia ʻoku nau lava mai pea mei ʻAmelika mo e toenga e kau folau, pea pehē pē foki ki he taki ʻo e ngāueʻanga ʻo e kau Tonga pea mei Aotearoa, ko ʻAnahina ʻAipolo Sikalu ia, pea mo hono hoa Vosailangi Sikalu. Pea pehē pē foki, ʻoku ʻi heni pea mo e tauhi paʻanga ko ia, vakai atu ʻoku ʻi heni e tauhi paʻanga ko ia ʻa e Siasi, fakakātoa e Siasi Assemblies of God, Faifekau Timothy Kama, pea pehē foki ki he toenga ʻo kinautolu e kōmiti e kau taki kuo nau lava mai, ka ʻoku lolotonga foki ke fakanofonofo kuo fai, ʻoku vakai atu kuo kamata ke māʻopoʻopo mai ʻa e anga e fakanofonofo kinautolu ki he palepale, pea ʻikai ke ngata ai ka ko e anga ko e tuʻu ko ē ʻa e polokalama ia ki he ʻaho ni, ʻoku kamata pē ia pea mei tuʻa, ʻoku kamata pē ʻaki e lotu. Pea ko e kamataʻanga ko ia e lotu, ʻoku tataki ia ʻe he faifekau taki vāhenga ko ia ʻo e vahe Hahake ni, Faifekau Taipilisi Moimoi, pea ko e lea talitali ʻoku fakahoko ia ʻe he tokoni faifekau ʻo e potungāue ni, Taʻu Lolohea, pea hoko atu ai pē pea mo e hiva ʻa e kau hiva ko ia ʻa e kiʻi potungāue ni, te nau hivaʻi ʻe kinautolu ia kamata ʻaki ʻa e hiva ko ia ʻIkai ha taha ʻe toe tatau pea mo koe Sīsū. Pea hoko atu ai pē pea mo hono lau e folofola, Faifekau ʻUlimi Taufa ia, ʻi he Saame 84, veesi ʻuluaki ki he veesi 12, pea mo e Saame 48, veesi 9 ki he veesi 14. Lau e folofola hono ua, ko Sione Langimaʻa ia, taha pē ia he kau tīkoni ʻo e ngāueʻanga ni, ko tohi Saame vahe 47, veesi 4 ki he veesi 5. Pea mo e 122 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he veesi 9. Pea mo e 100 e ngaahi Saame, veesi ʻuluaki ki he veesi 5. Pea hoko atu ai pē foki pea mo hono lau e folofola, ko hono tolu ia, ko Kalolaine ʻAhamana, ko e taha pē ia ʻo e ʻofefine ʻo e faifekau tauhi ʻo e potungāue ni. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku hoko atu ai pē foki pea mo e fakamatala ʻi he lau e folofola ko ia, ʻuluaki Fakamatala Meʻa Hokohoko vahe 29, veesi 10 ki he veesi 13, pea mo e vahe 15, veesi 19. Pea hoko atu ai pē pea mo 2 Fakamatala Meʻa Hokohoko vahe 6, veesi ʻuluaki, 2, 4, veesi 14, veesi 17, pea mo e veesi 20, veesi 39 ki he veesi 41, pea mo e folofola fakaʻosi, ko Loma vahe 16, veesi 25 ki he veesi 27. ʻIkai ngata ai ka ʻoku hoko atu ai pē foki ki he fakamatala ngāue, ʻa ia ʻoku fakahoko ia ʻe Heta Lolohea mā, ko e tauhi paʻanga ia ʻa e siasi. Hoko atu ai pē pea mo hono tatala ʻo e maka, fakahoko ia ʻe he houʻeiki ʻo e fonua, Kavakimotu, pea ko hono foaki ʻo e kī, pea mo e helekosi, ko e tufunga pē ia, ko Taufoʻou Fusikata, ka ko e tauhi ngoue pē ia he potu siasi ni. Pea hoko atu ai pē ki hono kosi ʻo e lipine pea mo hono fakaava, ʻe fakaava ia ʻe he tangataʻeiki Palesiteni, Faifekau Niutoni Toeʻapi, pea hoko atu ki hono fakaava e matapā, pea kuo nau hū mai leva ʻo kamata hono mamataʻi ʻa e ngāue kuo lava. Pea ʻikai ke ngata ai, hoko atu ai pē pea mo e hiva ʻa kinautolu te nau tataki, e kau hiva pē ʻo e siasi ni, nautolu ia te nau tataki e ngaahi hiva ʻi he ngāueʻanga ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e anga ia ko ia e tuʻa e polokalama ʻi tuʻa ia. Pea ko ʻene hoko mai ko ia e polokalama hono hoko ia, fakahoko mai leva ia ki loto falelotu. ʻA ia ko e lava pē hono fakaava pea mo hono kosi ʻo e lipine, kuo hoko mai leva e polokalama ia ki loto falelotu. Pea ʻoku kamata ʻaki leva ia ʻa e himi 409, veesi ʻuluaki pea mo e veesi 6 ia. Hili ia, hoko atu ai pē pea mo e lotu fakatapui ʻo e falelotu ʻe fakahoko pē ia he tangataʻeiki Palesiteni, Faifekau Niutoni Toeʻapi. Pea ʻikai ke ngata ai, ka ʻoku toki hokohoko atu ai pē. He ʻoku taau mo koe ke mau fakamālōʻia, pea mau fakafetaʻi. Pea ke hiva ʻa e taha kotoa pē ʻo tala lahi, pea mo e māfimafi ʻa e ʻAfiona. Mau kamata he ʻaho ko eni, ʻoku mau fiemaʻu lahi hoʻo tokoni. Tala mai he Saame ke mau kamata pea mo e ʻAfiona ʻo ʻilo ʻoku sai. Pea ʻoku monūʻia ha toʻa ʻoku fakafalala atu ʻene meʻa kotoa pē ki he ʻAfiona. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakatapui atu ʻa e kamataʻanga e polokalama e ʻaho ko eni. ʻOku mau kau fakataha pea mo Kavakimotu mo houʻeiki, ʻEiki Minisitā ʻo e MOI, tangataʻeiki Palesiteni mo e kau faifekau ʻoku nau lava mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi Tonga ni, kae pehē ki he ngaluope. ʻOku mau fakatapui atu ʻe Sihova, ke hoko mai e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona, pea ke ʻEiki, pea ke tataki ʻe koe ʻa e ouau e ʻaho ko eni. Kae tuku pē ke mau hoko ko e meʻangāue kimautolu ʻe ʻAfiona. Fakatapui kakato atu, ke hoko mai Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ʻEiki he lotolotonga ho kakai, kae tuku ke mau fakahōifua, ke langilangiʻia tokotaha pē ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, kole ke mou meʻa ki lalo. Ko e lotu fakatapui ia, pe ko e lotu kamata e ʻaho, fakahoko ia ʻe he Taipilisi Moimoi, tangataʻeiki faifekau taki ia ʻo e vāhenga hake. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻO taimi pea mo ʻitāniti. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Huʻakavameiliku. Pea fakatapu ki he houʻeiki fakalāngilangi ʻo e ʻaho, tangataʻeiki ko Kavakimotu. Pea ʻoku tataki lalo. Pea ʻoku fakatapu ki he tangataʻeiki Palesiteni, Niutoni Toeʻapu. Tapu ki he haʻa lotu. Tapu ki he kāinga kotoa pē ʻoku lava mai pea mei muli. Tapu ki he Minisitā 17 Toumoʻua. Fakatapu ki he sola pea mo e vūlangi ʻoku nau tautua e ʻapi ko Haʻafeʻunu. Tuʻa e palepale makatuʻunga ʻetau ʻi heni ʻi he ʻaho ni, ko Fale ʻi he ʻOfa. Tuku pē muʻa ke u talitali kimoutolu ʻi he pongipongi ni. Pea fiefia lahi ʻoku loto ke u talitali kimoutolu he pongipongi ni. Neongo ʻoku tuʻa hoku sino, pea meimei māʻolunga mo e pulupiti ʻiate au. Pea ka ʻoku ʻEiki hoku fekau he pongipongi ni. ʻOku ou fiefia lahi he pongipongi ni ke u talitali koe Kavakimotu. Ne u fononga takai pē fakaʻamu ki he ʻaho ni. Kae mālie naʻe kei tuʻu pē ʻeku falala. He ko e talu ʻa e tanupou ʻo e ʻapi ni mo toutou meʻa mai ki he ʻapi ni. ʻOku ou talitali fiefia koe ʻi he pongipongi ni. ʻOku ou talitali fiefia koe tangataʻeiki palesiteni. Mālō ʻaupito ʻa e tali fononga tuʻa naʻe fai atu ki he feituʻu na. ʻOku ou talitali fiefia e kau tangataʻeiki palesiteni ʻoku lava mai pea mei Nuʻusila. Pea ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu kotoa pē kuo folaua mai ʻa e ʻapi ni. Fiefia hoku loto, ʻikai ke u ʻamanaki ʻe tokolahi ʻa e folau pea mei muli ki he huufi homau kiʻi palepale. Talu pea mei he uike kuo ʻosi ʻa e touʻahia ʻa e palepale ni, ko e folau mai pea mei muli. ʻOku toʻoa ai hoku loto, hangē kuo vale ke u fai ha fakamatala, ka kuo lahi faufaua ʻeku māfana ʻeku meʻa atu, ʻeku mamata atu ko hoʻomou meʻa mai pea mei he ʻotu muli. Totongi e meʻa kotoa, aʻu ki hoʻomou meʻa mai he vakapuna. Ka naʻe ʻikai te mou lau hoʻomou mole. Ka naʻa mou loto pē ke mou aʻu mai ʻo tuʻu tafaʻaki ʻi he tangataʻeiki faifekau. Fiefia ai hoku loto he pongipongi ni. ʻOku talitali loto fiefia e kau tangataʻeiki faifekau kotoa pē ʻo e siasi. Mou lava mai ʻi he pongipongi ni. ʻOku ou kole fakamolemole. Tuku pē ke u hala pālavi. Taumaiā naʻa ku ako ki ai. Pea taumaiā ko hoku malaʻe. Naʻe ʻi ai pē kau tangata ia naʻe feʻunga mo e tuʻunga ni. Kau tangata lalahi. Kau tangata kaukaua. Ka ʻoku ou lave ai kuo nau tō tau ʻi he fonongaʻanga ʻo e taimi. ʻOku ou fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Ma toe toko ua pē mo e tangataʻeiki faifekau. ʻI ai e taimi naʻe tala mai hoku taʻokete kiate au, ko au ʻoku ou pōsoni he vaka. Pea ʻeke atu, ʻeke atu, tā ko e toko tolu pē e kau kauvaka ia. ʻOku ou talaange, ʻa ia ko e ʻuluaki, ko e kapiteni, pea ko e ua, mahalo pē naʻa ku ʻi ai ha kiʻi meʻa fakaʻatamai. Kae fakafiefia, ʻikai pē toe ʻi ai ha taha. Makatuʻunga ʻeku talitali fiefia kimoutolu, mou lava mai he pongipongi ko eni. ʻOku ou ʻilo pē kuo ngaʻa e taimi. ʻOku ou loto pē ke fai mo tau hūfia Saione. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻi hoʻomou meʻa mai he pongipongi ni. ʻOku ou kole fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai haku tōnounou ʻo talitali kimoutolu. Tuku ke u tatau atu, kae hoko atu ʻetau polokalama, tuʻa ʻofa atu. Ko Taʻu Lolohea ia pea mo hono talitali ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho. Ko e lava ia e ʻuluaki hiva kuo kamata ʻaki e feohiʻanga ʻi he pongipongi ni. Ka ko e taha pē ia e ngaahi chorus ʻoku ngāueʻaki, ʻikai ha toe tatau mo koe Sīsū. Pea ko e moʻoni ia. Ko e Saame ʻuluaki ʻo e pongipongi ko eni, ʻoku hā ia ʻi he Saame 84, veesi hono ʻuluaki ki he veesi hono 12, ʻa ia ʻoku pehē, ki he takimuʻa ʻi he kitia. Ko e Saame ki he ngaahi foha ʻo Kola. ʻE Sihova ʻo e ngaahi kau tau, ʻoku lelei lahi ho ngaahi fale fehikitaki. ʻOku ou holi hoku laumālie, ʻio, ʻoku vaivai ʻi he fie ʻalu ki he ngaahi lotoʻā ʻo Sihova. ʻOku tangi kalanga hoku loto mo hoku kakano ki he ʻOtua moʻui. ʻIo, kuo u ʻilo ʻe he kihiʻi manupuna ʻa e fale mo e kulukulu ha pununga maʻana, ʻa ia te ne tuku ki ai ʻene fānau. ʻIo, ko e ngaahi feilaulauʻanga ʻa Sihova ʻo e ngaahi kau tau, ko hoku tuʻi mo hoku ʻOtua. ʻOku monūʻia kinautolu ʻoku nofo ʻi he fale, te nau kei fakafetaʻi pē kiate koe. ʻOku monūʻia e tangata ʻoku ʻiate koe hono mālohi, ʻoku ʻi hono loto ʻa e ngaahi hala. Pea ʻi heʻene ʻalu ʻi he toafa, ʻo pē ka ʻoku ngaohi ia ko e matavai. ʻOku fakafonu foki ʻe he ʻuha e ngaahi lepa. ʻOku nau ʻalu ʻi he mālohi ki he mālohi. ʻOku fakahā takitaha kotoa pē ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻi Saione. ʻE Sihova, ko e ʻOtua ʻo e ngaahi kau tau, ke ke fanongo ki heʻeku lotu, fakafanongo ʻe ʻOtua ʻo Sēkope. Vakai, ʻe ʻOtua, ko homau fakaū, mo ke ʻafio ki he fofonga ʻo hoʻo pani. He ʻoku lelei lahi hake ʻa e ʻaho pē taha ʻi he ngaahi lotoʻā, ʻi he ngaahi ʻaho ʻe 1000. ʻOku ou fili maʻu ke u nofo ko e leʻo matapā ʻi he fale ʻo hoku ʻOtua, ʻi heʻeku nofo ʻi he ngaahi nofoʻanga ʻo e kovi. He ko Sihova ko e ʻOtua, ko e laʻā ia mo e fakaū. ʻE foaki ʻe Sihova ʻa e ʻaloʻofa mo e nāunau, ʻe ʻikai te ne taʻofi ha meʻa lelei ʻe taha meiate kinautolu ʻoku ʻaʻeva totonu. ʻE Sihova ʻo e ngaahi kau tau, ʻoku monūʻia ʻa e tangata ʻoku falala kiate koe. Ko Saame hono ua, ʻoku hā ia he Saame 84, he Saame 48 veesi hono 9 ki he veesi hono 14. Saame 48, veesi ko ia hono 9 ki he veesi hono 14. ʻA ia ʻoku pehē: Kuo u manatu ki hoʻo ʻaloʻofa, ʻe ʻOtua, ʻi he loto fale tapu, ʻo hangē ko ho huafa, ʻe ʻOtua, ʻoku pehē hoʻo ongoongolelei ki he ngaahi ngataʻanga ʻo māmani. ʻOku pito ho nima toʻomataʻu ʻi he māʻoniʻoni. Tuku ke fiefia ʻa e moʻunga ʻo Saione, tuku ke nēkeneka ʻa e ngaahi ʻofefine ʻo Siuta. Ko e meʻa ʻi hoʻo ngaahi fakamaau, mou ʻeveʻeva takatakai ʻi Saione ʻo ʻalu fakatakamilo ʻiate ia. Lau hono ngaahi fale māʻolunga ʻo ia. Mou vakai ʻe lelei ki ho ngaahi puke, tokanga ki ho ngaahi fale lahi, koeʻuhi ke mou tala ia ki he toʻu tangata ʻe hoko. He ko e ʻOtua ni, ko hotau ʻOtua, ʻo lauikuonga pea taʻengata, te ne tauhi ʻa kitautolu ʻo aʻu ki he mate. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e folofola hono ua ʻo e ouau fakaava ʻo e falelotu Hāsini mo Hamula ʻi he pongipongi ni, ʻoku hā ia he tohi ko ia ʻa Saame 47 pea ko e veesi hono 4 pea mo hono 5 ʻo e veesi, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Te ne fili hotau tofiʻa maʻatautolu, ko e lelei ʻo Sēkope, ʻa ia ʻoku ne ʻofa ki ai. Kuo hāʻele hake ʻa e ʻOtua ʻi he mavava, ko Sihova mo e leʻo meʻa lea. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Folofola hono ua, ʻoku hā ia ʻi he Saame 122 ʻo e Saame, pea ko e veesi ko ia ʻa hono ʻuluaki ki hono hiva ʻo e veesi, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea: Mou fakamālō kia Sihova, ʻoku monūʻia ʻa e tangata ʻoku manavahē kia Sihova, mo ne fiefia lahi ʻi heʻene ngaahi fekau. ʻE mālohi hono ngaahi hako ʻi māmani, ko e toʻutangata ʻo e angatonu te nau monūʻia. ʻE ʻi hono fale ʻa e koloa mo e nāunau, pea ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻa ʻene angatonu. ʻOku tupu ʻa e maama ki he angatonu ʻi he poʻuli, ʻoku angaʻofa ia, pea fonu ʻi he manavaʻofa, pea māʻoniʻoni. ʻOku fakahā ʻe he tangata angalelei ʻa e ʻofa, pea ʻoku faʻa ʻatu te ne pule ki heʻene meʻa ʻi he poto. Ko e meʻa moʻoni ʻe ʻikai ueʻi ia ʻo lauʻikuonga ʻo taʻengata ʻa e fakamanatu ki he kakai māʻoniʻoni. ʻE ʻikai te ne manavahē ki he ongoongo kovi, kuo maʻu hono loto ʻi he falala kia Sihova. Kuo fokotuʻu maʻu ʻa hono loto, ʻe ʻikai te ne manavahē, kae mamata ia ki hono ngaahi fili. Kuo tufa ʻe ia ke ne foaki ki he masiva, ʻoku tolonga taʻengata ʻa ʻene angatonu, ʻe hiki hake hono nifo ʻi he ongoongolelei. Ko e folofola hono tolu, te u lau maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ko eni, ʻoku hā ia ʻi he Saame 100, pea ko e veesi ko ia hono ʻuluaki ki hono nima ʻo e veesi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Mou mavava ʻi he fiefia kia Sihova, ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻi he fiefia, haʻu mo hiva ki hono ʻao. Mou ʻilo ko Sihova ko ia pē ko e ʻOtua, ko ia pē naʻa ne ngaohi ʻa kitautolu, ka naʻe ʻikai te tau ngaohi ʻa kitautolu. Ko hono kakai ʻa kitautolu, mo e fanga sipi ʻo ʻene ngoue. Hū ʻi hono ngaahi matapā mo e fakafetaʻi, pea ki hono ngaahi lotoʻā mo e fakamālō. Mou fakafetaʻi kiate ia, pea fakamālō ki hono huafa. He ʻoku angalelei ʻa Sihova, ʻoku taʻengata ʻene ʻaloʻofa, pea ʻoku tolonga maʻu ai pē ʻene moʻoni, mei he toʻutangata ki he toʻutangata. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia, ʻēmeni. ʻUluaki fakamatala meʻa hokohoko pea ko e vahe ko ia hono 29, veesi hono 10 ki hono 13, pea mo e veesi ko ia hono 15 ki hono 19. Ko ia naʻe fakafetaʻi ʻe Tēvita kia Sihova ʻi he ʻao ʻo e fakataha kātoa. Pea naʻe pehē ʻe Tēvita, Fakafetaʻi kiate koe Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ko ʻemau Tamai, ke taʻengata pea taʻengata. ʻOku ʻoʻou ʻe Sihova ʻa e māʻolunga mo e mālohi, mo e nāunau mo e ikuna, pea mo e māfimafi. He kuo ʻoʻou ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi he langi pea mo māmani. ʻOku ʻoʻou ʻa e puleʻanga ʻe Sihova, pea ʻoku hiki hake koe ko e ʻulu ki he meʻa kotoa pē. ʻOku meiate koe ʻa e koloa mo e ongoongo lahi, pea ʻoku ke pule koe ki he meʻa kotoa pē. Pea ʻoku ʻi ho nima ʻa e mālohi mo e mafai, pea ʻoku ʻi ho nima ʻoʻou ʻa e faʻa hākeakiʻi mo e foaki ʻo e mālohi ki he meʻa kotoa pē. Ko ia foki, ʻa homau ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe, mo fakaongoongolelei ʻa ho huafa nāunauʻia. He ko e kau muli ʻa kimautolu ʻi ho ʻao, pea ko e kau ʻaunofo hangē ko hoʻomou ngaahi tamai kotoa pē. ʻOku tatau mo e ʻata ʻo homau ngaahi ʻaho ʻi he māmani, pea ʻoku ʻikai ha nofo maʻu, ʻe Sihova. Ko homau ʻOtua, ko e langaʻaki, ko e koloa kotoa pē kuo mau tokonaki, ke langaʻaki ha fale kiate koe, maʻa ho huafa māʻoniʻoni, mei ho nima ʻoʻou, pea ʻoku ʻoʻou kotoa pē. ʻOku ou ʻilo foki, ʻe hoku ʻOtua, ʻoku ke ʻahiʻahiʻi ʻe koe ʻa e loto, pea ʻoku ke ʻaʻau ʻi he ngaahi angatonu ʻo hoku loto, kuo u ʻatu fiefia ʻo fai ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē. Pea kuo u mamata fiefia eni ki hoʻo kakai, ʻa eni kuo fakataha ni, mo ʻenau ʻatu ʻa e meʻa kiate koe ʻi he fiefia fai. ʻE Sihova, ko e ʻOtua ʻo ʻEpalahame mo ʻAisake, pea mo ʻIsileli, ko ʻemau ngaahi tamai, ke ke tuku maʻu eni ki he filioʻi mo e fakakaukau ʻo e loto ʻo ho kakai ke taʻengata, pea ke teuteu ʻa homau loto kiate koe. Pea ke foaki kia Solomone ko hoku foha ha loto haohaoa, ke ne tokanga ki ho ngaahi fekau, mo ngaahi fakamoʻoni, mo ngaahi fono, pea ke fai ia kotoa pē, pea ke langa ʻa e fale lahi ʻa ia kuo fai tokonaki ki ai. 2 Fakamatala Meʻa Hokohoko vahe 6 veesi 1, 2 mo e 4, veesi hono 14, veesi 17 ki hono 20, veesi 39 ki hono 41. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea naʻe toki pehē ʻe Solomone, kuo pehē ʻe Sihova te ne nofo ki he fakapoʻuli matolu. Ka kuo u langa hake ha fale nofoʻanga moʻou, pea mo ha potu ke ke ʻafio ai ʻo taʻengata. Pea naʻe tafoki ʻe he tuʻi ʻa hono fofonga, pea naʻa ne tāpuakiʻi ʻa e fakataha kotoa ʻo ʻIsileli. Pea naʻe tutuʻu ki ʻolunga ʻa e fakataha kotoa ʻo ʻIsileli. Pea naʻa ne pehē, Fakafetaʻi kia Sihova, ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ʻa ia kuo ne fakamoʻoni ʻaki ʻa hono nima e folofola naʻe fai mei hono nima, ʻa e folofola naʻe fai mei hono fofonga kia Tēvita, ko ʻeku tamai, ʻo pehē, Talu mei he ʻaho naʻa ku ʻomi ai ʻa hoku kakai mei he fonua ko ʻIsipite, naʻe ʻikai te u fili ha kolo ʻi he ngaahi faʻahinga ʻo ʻIsileli ke langa ha fale, koeʻuhi ke tuku ha tangata ke ne pule ki hoku kakai ʻIsileli. Pea ko eni, ʻe Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli, tuku ke fakamoʻoni ʻa hoʻo folofola, ʻa ia kuo ne folofola ʻaki ki hoʻo tamaioʻeiki ko Tēvita. Ko e nofo moʻoni koā ʻa e ʻOtua ko e tangata ʻi māmani? Vakai, ʻoku ʻikai te ke faʻa hao koe ʻi he langi, mo e langi ʻo e ngaahi langi, kae huanoa eni ʻa e fale ʻa ia kuo u langa. Ko ia ke ke ʻafio lelei ki he lotu ʻa hoʻo tamaioʻeiki, pea ki heʻene kole tāumaʻu, ʻe Sihova, ko hoku ʻOtua, ke fakaongo ki he tangi mo e lotu ʻa ia ʻoku lotu ʻaki ʻe hoʻo kau tamaioʻeiki. Koeʻuhi ke ʻa ho fofonga ʻi he fale ni, ʻi he ʻaho mo e pō, ki he potu ko ia naʻa ne pehē ai, te ke tuku ʻi ai ho huafa, ke fakaongo ki he lotu ʻa ia ʻoku lotu ʻaki ʻe hoʻo tamaioʻeiki ʻi he potu ni. Loma pea ko e vahe ko ia hono 16, veesi ko ia hono 25 ki heʻene ʻosi. Pea ko eni ke ʻiate ia ʻoku ne mafai ke fokotuʻu maʻu ʻa kimoutolu, ʻo taau mo ʻeku ongoongolelei mo e malanga ʻaki ʻa Sīsū Kalaisi, ʻo fakatatau mo e fakahā ʻo e meʻa fakalilolilo, ʻa ia naʻe tuku fufū pē talu ʻa e kamataʻanga ʻo māmani. Ka kuo fakahā lahi eni, pea ʻi he ngaahi tohi ʻa ia kuo palōfita, kuo fakaʻilo atu ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē, ke tupu ai ʻa e talangofua ʻo e tui, ʻo fakatatau mo e fekau ʻa e ʻOtua taʻengata. Ke ʻi he ʻOtua poto taha pē ʻa e fakamālō ʻia Sīsū Kalaisi, ke taʻengata pea ʻēmeni. Kole pē ke u hoko atu ai pē. Hoko ngāue pē. ʻIlo pē kuo fuoloa hoʻomou tatali. Meimei māʻolunga e maika ia he motuʻa fakamatala. Ko e kole pē ke u fai pē muʻa kiʻi ongoongo ki he kamata e ngāue. Pea ko e naʻe fokotuʻu e siasi ʻi he 2018. 2006. 2006. ʻI he ʻaho 25 ʻo Tīsema ʻo e 2006. Naʻe fokotuʻu ia he tangataʻeiki faifekau pē, Taufoou Fusikata. Pea naʻe tanupou ʻa e fale ni ʻi he ʻaho 3 ʻo Maʻasi, 2019. Ka te u kiʻi talanoa he 2018. Nounou pē. ʻOku ou ʻilo pē ʻoku ʻikai ke fuʻu mahuʻinga. Ko e 2018, ko e fuofua sio ia ʻa e motuʻa ni ʻi Nuʻusila. ʻEku folau atu ki Nuʻusila, ko e folau mo e kiʻi ʻofefine ne fakaafeʻi au ke ma folau. ʻIa, naʻa ku hū mai ki he siasi he 2012. Pea ko e 2018, ne u folau ai pea mo e kiʻi ʻofefine. Folau atu ko eni, naʻa ma Siasi Tonga Tauʻatāina fakataha pea mo Faifekau Sione ʻIlaiasa, kaungāmeʻa lelei he kolo ni. Pea lava mai ʻa Sione ʻIlaiasa, Faifekau Sione ʻIlaiasa, pea mo Toketā Leotisia Veo, Leo, ʻo Vea, ʻo fakaafeʻi au ke mau kiʻi kai falekai. Naʻe ʻi ai pē ngaahi ongoongo kimuʻa, ka ko e ngaahi talanoa pē ia naʻe lau. He naʻe ʻikai pē ʻi ai ha ʻapi ia. Pea naʻe ʻikai pē ke fai holo pē lotu he hikihiki tēniti pē. Ka ko e 2018, ʻoku ou tui ko e fuofuaʻi moʻoni ia ʻa e ngāue he fonua ni. ʻI he lava mai ʻa Sione, ʻa Faifekau Sione ʻIlaiasa, pea mo Toketā Leo Vea, ʻo fakaafeʻi au ke mau laka ʻo kiʻi ʻeva, mo mau afe ai pē he falekai. Pea ne na tala mai ke u lotu heʻemau kai. Pea teʻeki ke u fai e lotu, naʻa ku fale ange ki he ongo tangata ni. Ko ʻeku ongo tokoua pē, ko ʻemau lele mai mei Haʻapai mo e ongo tangata ni. Tuku kehe pē ko Sione ʻIlaiasa ʻoku mālohi ʻene fie niua. Pea kole ange ki he ongo faifekau ni. ʻOku ou kole atu, kuo mou fakaafeʻi au ke u lotu. Pea ka hili ʻeku lotu, ʻoku ou fakaafeʻi kimoua ke tau talanoa ki ha kelekele ʻo e fonua, ʻo e lotu ʻi Haʻasini. Ko au, ʻoku ʻikai ke u loto au ia ke pehepehē holo e lotu. Lalo ʻakau, kiʻi fale, kiʻi fale, lalo ʻakau, matātahi. ʻE hola e kakai ia. ʻIkai ke ʻi ai ha makatuʻunga pau ke nau nofo ki ai. Tala mai leva he ongo tangata, ʻio, ʻosi pē ʻeku lotu, fanongo e talanoa, mau talanoa lelei, pea u manatuʻi hake hoku kaungā inu hopi, hūfanga he fakatapu, ko ʻOliveti Puamau. Mau lele leva ki ai. Mamaʻo fau, ʻikai ke u ʻilo au pe ko fē fonua, ʻoku teʻeki ai pē ke fuʻu maheni au ki Nuʻusila. Mau lele leva mo e ongo faifekau ni, meʻa mālie he naʻe ʻi ai pē ʻa Faifekau Taufoʻou Fusi. Ma ʻalu kae liʻaki e siasi ia heni. Ne ma ʻi ai lōua. ʻIa, mau fetāʻaki telefoni pē, ʻo maʻu e faifekau, ʻo mau fononga atu ʻo fakahemata ki he tangata haʻana kelekele. Pea tala mai he tangata, ʻe ʻomai ʻa e ʻeka ua. Pea totongi kotoa mai hono ʻomai ki Tonga ni ʻe he kāingalotu ʻo Sione, kae ʻumaʻā e kāingalotu kotoa pē kuo mou lava mai he ʻaho ni. Nau totongi mai e tangata, hangē ko ia kuo mou laveʻi, ko e ʻapi ni kuo ʻosi tofi. Pea kuo fakahingoa ia ʻi he siasi AOC Pentecost ʻo Faʻasini. Pea kamata mai e ngāue, folau mai ʻa Leotisia Vea ʻo hū ʻa e koloa langa fokotuʻu he huifaʻi ko ē Māʻolunga ʻaupito pea lahi. Pea mau sio hifo ki heʻeku tohi pangikē mo ʻeku tangataʻeiki faifekau, ko e tola pē 500. Tola pē 500. Naʻa ma loto lahi pē ke fai e ngāue. Neongo ʻema masiva, pea mo ʻema kāingalotu. ʻOku tātānaki e siasi ni ʻa e kāingalotu masiva taha he kolo ni. Kau ai kimaua mo e tangataʻeiki faifekau. ʻI he 2019, ne teuaki e fale ni, ne maau hono ngaahi meʻa kotoa, pea naʻe ʻi ai e kiʻi fehālaaki. Pea neongo ia naʻe fai pē hono ueʻi holo ʻo lelei pē anga ʻalu ʻa e taimi, ʻe mau langa ai e fale ko eni, ko e 8040. Ko e loto foki ne mau fakataha ki ai Nuʻusila, ko e 8050. Ko e fale naʻa ku kole, ko e 5030. Pea paasi heʻemau fakataha, 8050. ʻOku ou maʻuloto pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tohi ia, ʻo ʻalu pē ʻoku toki meʻa mai e tauhi paʻanga, tala mai ke u fakamatala ngāue. ʻI heʻeku tō mai ki Tonga ni, maʻu mai ʻo keli e fuʻu fale ni ʻi he 80, ʻo talaange faifekau, kiʻi siofi, kiʻi siofi e fālahi, fuʻu fālahi. Maholo ʻo 40. 8040. Pea tā mai mo e mape. Ma lele holo mo e faifekau, ʻikai ke ʻi ai ha, ne maʻu e tokotaha ke fakamoʻoni he mape kae lava ke fakalao ʻa e langa. Pea ko e tokotaha ia ko ia ke ʻoange haʻane paʻanga ʻe 2000 tupu. 500 pē naʻe kamata ʻaki e ngāue. ʻOku ou manatuʻi hake hoku taʻokete ko eni, 17 Toumoʻua, ʻoku ne lava mai he ʻaho ni. Ma lele atu ki ai mo e tangataʻeiki faifekau ʻo nofo pē ʻi tuʻa, ʻo mamata atu ki he fuʻu palasi e tangata, mamā hono ui. Kae ʻasi mai hono hoa ʻo fakaafeʻi kimaua ki fale. ʻO ne fakamoʻoni ʻema mape, pea ne tala mai, mou ō pē ʻo langa faʻiteliha. Ko e mape, 10, 10 mo e faʻahi ko ē, ʻa e fakafale tolo. Mape ʻa taʻu fusikata, mo taʻu loloheʻa, ko e ongo taʻu foki maua. Mape ʻa taʻu fusikata mo taʻu loloheʻa, 10, 18, 20 ʻaki e matatulutulu ke tohi ngatu ai homa fāmili mo homau kāingalotu. Mape naʻe fakamoʻoni ai ʻa 17 Toumoʻua, ko e fuʻu fale ʻataʻatā pē, haʻu maua langa fungavaka. Fakamālō atu 17. ʻIkai pē ke ʻi ai ha taimi ngalo ʻa e ʻaho ko ia. Mahē holo e masiva. Ka naʻa ke tuʻu tafaʻaki ʻo fakamoʻoni he ma kiʻi laʻi pepa. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he hoa, no fakaafeʻi kimaua ki fale. Fanongo e talanoa, ne kamata e ngāue, ne ʻikai pē sio ki ha meʻa ʻe taha. Ka hangē ko e lau, ʻe sio pē ki langi, naʻe ʻi ai pē ha kiʻi efu. Naʻe taimi, ne mau ō mai pē mo e kau fefine ʻo ngāue, ʻikai ʻi ai ha meʻa ia ke fai ki he falelotu. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha koloa ia. ʻI ai pē taimi ʻe niʻihi, mau haʻu pē ʻo fiefia pē, fiefia pē ʻapi ni. Kamata e ngāue ʻi he tokoni mai ʻa e kāingalotu ʻo Sione, kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē kuo mou lava mai pea mei Nuʻusila. Fakamālō lahi atu. ʻIkai ke u ʻilo haʻaku lea feʻunga ke u fakamālō ai kimoutolu. Neongo e mamasiva, ka naʻe ʻi ai pē kau tuʻu tafaʻaki. Maʻulanga e fale ni. Naʻe ʻi ai hono kau tangata. Pea kuo nau tō tau. Toe mai pē kiʻi siana siʻisiʻi he ʻaho ni. Ke u fai atu ai ha fakamālō ʻi he ngāue kuo lava kimoutolu. ʻE lele mai ngāue ʻo tuʻu e ngāue, honge tangata moʻoni pē. Aʻu e ngāue ki he foʻi piliki fakaʻosi pea pimi. Pea mau tuʻu ai ʻi he meimei māhina lahi. Naʻe ʻaho ʻe taha, naʻe afe mai heni ha tangataʻeiki pātele. ʻI he taʻu kuo ʻosi ia. Ne afe ʻapi ni. Māhina pē tolu. Pimi falelotu. ʻOsi. Ngaahi konga ko eni ki muʻa, ʻosi. Ngaahi mo e kiʻi fale, ʻosi. Lakusa e falelotu, ʻosi. Pea aʻu atu ai ʻo ʻato e falelotu. Pea ngata ai ʻa siʻene moʻui ʻi māmani. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he tangataʻeiki pātele. Neongo kuo ne mamaʻo, ka ʻoku kei moʻui pē ʻa hono hingoa ʻi he loto e kāingalotu ʻi he pongipongi ni. Meʻa kotoa pē siasi, naʻa ne lau pē ia ko hono siasi eni. Naʻa ne lau pē ia ko hono ʻapi eni. Taimi lahi ʻoku tōmui mai maua mo e tangataʻeiki faifekau ʻoku ʻi heni, ʻa e tangataʻeiki pātele. Pea taimi lahi, ʻoku ma toe teka hake ʻo fakaongoongo ki he ngaahi tā palani ʻa e pātele. ʻOfa atu ki he tangataʻeiki pātele, neongo kuo ne mamaʻo. Ne fai mai ai e ngāue ni, kaunga tāmaki ʻaupito. ʻI ai pē ʻaho ʻe niʻihi ʻoku ou haʻu ʻo ma fetaulaki fakalongolongo pē ki he loto fale. Ne ʻikai ʻi ai ha taha ia. Pea ma toe tafoki, tauʻaki fakalongolongo pē. ʻO ʻalu atu ia ki hē, kau haʻu au ki he tafaʻaki ko ē. Takitaha fai pē meʻa te ne lava ke langa e fale. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ne ma fiu ai he mohe. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ʻe nonga ai e fakakaukau. Naʻe kamata e ngāue he 2019, ʻefiʻefi hoku kote ko eni. Ko e ʻaho ni, ʻe toe hao pē mo e taʻu lolohea ʻe taha he tafaʻaki ko ē. Kae kehe, ko e anga e ngāue naʻe fakahoko. Neongo naʻe faingataʻa fau, ka naʻe fai pē he loto melino. Naʻe ʻi ai pē ʻaho naʻa ma haʻu ai ʻoku tokolahi ange, naʻe ʻi ai pē ʻaho naʻa ma haʻu pē ai mo ma ongo foha, naʻe ʻi ai pē ʻaho ne mau kātoa heni. ʻOku ou ʻofa lahi atu ki hoku kāingalotu, mālō e tokoni lahi kuo tau sio ki heʻetau ngāue. ʻOfa lahi atu kau ki motu. Talu e tanupou e ʻapi ni, mo e kamata ʻi ʻapi ni. Pea mo tuʻu tafaʻaki, pea mo hoa. ʻI ai e ngaahi feinga paʻanga, malaka pē mo e tangataʻeiki faifekau, Hiva fakalotu pē ngaahi veʻehala. Ko e taʻolunga fakaava, ko Kavakimotu. ʻAho ni, fakamālō atu. Mālō. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he Siasi Uēsiliana. Mālō ʻaupito faifekau. Ka naʻe ʻikai koe, pe te u fēfē, pea mo e faifekau. Mālō ʻaupito e meʻa kotoa pē. ʻOfa atu kiate koe, pea mo e kāingalotu. Fakamālō atu ki he Siasi Tonga Tauʻatāina. Faifekau, pea mo hono ngaahi tokoni. Mo e kau fineʻeiki, pea mo e talavou, pea mo e finemui. Mou loto vēkeveke he ngaahi feinga paʻanga naʻa mau fai. Mālō ʻaupito. Naʻe ʻikai ke mou lau au ko ha toe kehe. Ka naʻa mou toe puke atu pē au ko homou foha. Fakamālō atu. Fakamālō atu ki he Siasi ʻAhofitu. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Naʻe ʻikai te ke nofo fiemālie kuo ke langa ho fale. Ka naʻa mou kei tuʻu pē ʻo ʻomai e ngaahi misiona pea mo e ngaahi tokoni ki he ngāue ʻoku fai. Fakamālō atu ki he Siasi Māmonga. Mālō ʻaupito, pīsope, pea mo e kāinga. ʻA e tokoni. ʻIkai ke lava ke fakamatala hingoa. Ka ʻoku ʻoatu pē ʻeku fakamālō fakalūkufua ki he kakai e fonua. Mālō ʻaupito. Kuo māfana. Ko e pē kiʻi tafu ke mau hū ki ai mo e kāingalotu. Fai e lotu. ʻOku ou fakamālō atu, Seneliasa. Mālō e tuʻu tafaʻaki. Neongo pē ko hota kolo eni, ka ko au pē ʻoku ʻaonga lahi taha ki ai. Ke ʻalu ʻo hē ʻi muli, ke kei manatuʻi pē au. Fakamālō atu. ʻOatu ʻeku fakamālō ki he Toketā Leotia Vea, pea mo hono fāmili. Naʻa nau kau ʻo fuofua e ngāue ni. Neongo ʻoku ʻikai ke na lava mai, ka ʻoku ou tala atu ʻeku pōpoaki, ʻeku fakamālō. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he kau faifekau kotoa pē kuo lava mai pea mei Nuʻusila. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito kuo mou hiki au ʻi he ʻaho ni ke u tangata lahi. Mālō ʻaupito. Fakamolemole atu, ʻEiki Palesiteni. Fakamālō atu. Hoko e ngaahi taimi naʻa ke ʻasi mai ai ki he ngāue ni, ko e fakalotolahi ia. Neongo ʻemau masiva, ka naʻe fakalotolahi maʻu pē taimi ʻoku ke ʻasi mai ai. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki palesiteni ʻoku ne lava mai pea mei Nuʻusila. Fakamolemole atu. ʻI heʻeku tōnounou, fakamolemoleʻi au. Mau ngāue, mau langilangiʻia. Ko hai au? Ko hai mautolu masiva? Ke ke ʻi ai e fale ʻofa he pongipongi ni. Fakamālō atu kiate koe. ʻOku ou tukulolo atu ki he ʻAfiona, kiate koe he pongipongi ni. Mālō ʻaupito e lava mai. Pea ke Moʻua taimi ki ha ngaahi meʻa, ka ʻoku ou fiefia hoʻo lava mai. Neongo pē ko e ʻikai mau meʻa maʻu, ka ʻoku hoko e ʻaho ni ko e ʻaho fakamanatu kiate kimautolu. Hoko ia ko e makamaile ke fokotuʻu e siasi mo e papou e lotu he kolo ni. Fakamālō atu ki he fineʻeiki. Mālō ʻaupito. Ongona pē ngaahi tala tuʻutuʻuni fefeka pē mei Nuʻusila. Ka ʻoku mau ongoʻi fefeka ai pē mo homau foʻi mafu. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu kiate kimoutolu. Mou lava mai pē mei muli. Neongo ko e ngāue ni, naʻe ʻikai ke ʻi ai hamau meʻa taha ʻe maʻu homau kiʻi siasi. Ka ko ʻeku tala tuʻutuʻuni, naʻe hangē pē ha laione. ʻAho ni siasi, ʻikai ke u toe laione. Te u lami. Tau tānaki ʻa e kakai. ʻOku ou kole fakamolemole atu kiate kimoutolu kotoa pē. Kae lea fakamatatuʻa atu. ʻOku ou salute atu kiate kimoutolu. Lahi faufaua pē ʻeku fiefia he ʻaho ko eni. Kuo ʻosi e taimi ne mau lotu ai hoku kiʻi palepale, mau mokosia. Neongo pē naʻa ku ongoʻi e hiki mai e lotu he ʻaho ni, kuo fakaʻau ke mole atu hoku mālohi. Kae fakafetaʻi, naʻe huki tonu e lotu ʻiate au ke u maʻu mālohi. Fakamālō atu. Mālō ʻaupito Taipilisi. Toutou ʻahia e ʻapi ni. Fakalotolahi. Mau ongoʻi ai pē. Mau langilangiʻia ʻi he ʻaho ni. Mou meʻa kotoa mai he ʻaho ni. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Ka ʻi ai haʻaku toʻo fohe he ʻaho ni, te u tōnounou ai. ʻOku kei ʻalu fakalaione pē ʻeku fai tuʻutuʻuni he ʻaho ni. ʻOku ou fakaafeʻi muʻa ʻa e tauhi paʻanga ke ne hoko atu ha kiʻi miniti pē ʻe taha. Pea tau toki hoko atu. ʻOfa atu. Ni faifekau ia, taʻu lolohea pea mo e fakamatala e tuʻunga e ngāue kuo lava. Ka ʻoku ou teuteu atu ʻe hoko atu pea mo e tauhi paʻanga ki hono fakamatala e tuʻunga hokohoko atu e pongipongi ni. Ko Heta Lolohea. Kole pē ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu naʻe muʻaki ʻiate au. Kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke u fai atu ha kiʻi fakamatala paʻanga ki he ngāue kuo lava ʻa ia ʻoku tau mamata ai he ʻaho ko eni. Hangē pē ko ia naʻa mou meaʻi ʻi he lave ko ia ʻa e tokoni faifekau ki he kamataʻanga ʻo e ʻapi ko eni, pea mo e paʻanga naʻe ʻi he kāingalotu ko e kiʻi paʻanga pē ʻe 500. Ko e mahuʻinga ʻo e falelotu, ʻa ia ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he ʻaho ko eni, naʻe feʻunga fakakātoa ia mo e paʻanga ʻe 1,090,293 sēniti ʻe 40. Naʻe ʻi ai pea mo e ngaahi misiona mai ki he langa ko eni, pea mei Nuʻusila. Ko e fuofua hū koloa ʻa Toketā Leotisia Vea ki he fakavaʻe ʻo e falelotu, naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 9,110 sēniti ʻe 20. Naʻe toe misiona mai ʻa Nuʻusila ʻaki ha koniteina fute 40, ko ha koloa naunau langa ia, pea mo e sea, pea mo e ngaahi naunau pē naʻe ʻomai pea maʻa e siasi. Naʻe feʻunga ia pea mo e paʻanga ʻe 582,256 sēniti ʻe 50. Naʻe toe ʻofa mai ʻe Nuʻusila ʻa e papa ke fakakakato ʻaki ʻa e Saione ʻo e ʻEiki ē. Naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 10,2,641 sēniti ʻe 30. Naʻe toe ʻi ai pea mo e tokoni ko e misiona ʻa Nuʻusila, tokoni ki he vali ʻo e falelotu, naʻa nau ʻomai e paʻanga ʻe 2,000 Nuʻusila. Pea naʻe vete ia ʻi he paʻanga Tonga, paʻanga ʻe 2,757, sēniti ʻe 64. Naʻe toe misiona ʻa Nuʻusila ki hono fakatau e kelekele, ko e paʻanga ʻe 30,000 Nuʻusila. Pea ʻi hono liliu Tonga, paʻanga ʻe 44,400. Ko e kātoa e misiona naʻe ʻofa mai ʻaki hotau kāinga pea mei Nuʻusila, ko e paʻanga ʻe 127,165, sēniti ʻe 64. Naʻe ʻi ai foki pea mo e misiona ʻa e faifekau Sione ʻEliesa, pea mo Veilomani ʻEliesa, ʻi he fuofua kamata ko ia ʻo e langa ko ia ʻo e Saione, naʻe lava mai ʻa e faifekau ni pea mo hono hoa, ʻo na hū ai ha koloa tokoni ki he langa, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 1,665, sēniti ʻe 60. Pea naʻa na toe ʻomi pē ʻa e tokoni, ʻi he taimi ko ē naʻe lele ai e langa, ko e paʻanga ʻe 1,000. Pea kapau te mou vakai hake ki he kapa ʻoku ʻato ʻaki hotau Saione ʻi he houa ko eni, ko e misiona pea mo ia e fāmili ko eni. Kātoa e kapa ʻoku ʻato ʻaki e falelotu, ko e misiona faifekau Sione ʻEliesa, pea mo Veilomani ʻEliesa, pea mo hona fānau, mo e fanga makapuna. Naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 20,844, sēniti ʻe 80. Kātoa e fakamole e fāmili ko eni, ʻi heʻenau misiona mai ki he langa Saione, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 23,510, sēniti ʻe 40. Naʻe ʻi ai foki pea mo e ngaahi tokoni pea mei tuʻa ki he langa ko ia he falelotu, ngaahi misiona mai pea mei tuʻa. Naʻe misiona mai ai he tangataʻeiki palesiteni, Reverend Newton Toeʻapi, e paʻanga ʻe 3,000. Misiona faifekau Siale Fīnau, paʻanga ʻe 2,500. Misiona faifekau Taipilisi Moimoi, paʻanga ʻe 2,000. Misiona mai ʻa e Assembly of God ʻo Muʻa, paʻanga ʻe 1,000. Misiona ʻa e Siasi ʻo Makaunga, paʻanga ʻe 1,000. Misiona ʻa e Siasi ʻo Lavengatonga, paʻanga ʻe 1,500. Misiona ʻa e Siasi ʻo Holonga, paʻanga ʻe 1,000. Misiona Fakaʻanaua Junior Lolohea, paʻanga ʻe 1,000. Misiona ʻa e WM Haʻasini, paʻanga ʻe 3,000. Misiona pea mei he General Fund, ko e paʻanga ʻe 5,000. Tokoni ʻa e akoako Siasi Tonga Tauʻatāina, ko e paʻanga ʻe 1,000. Tokoni ʻa e kalapu Halapamu ʻo Haʻasini, ko e paʻanga ʻe 1,240. Naʻe ʻi ai pea mo e tokoni pea mei he kalapu Fofoʻanga, naʻe mēmipa ai e tangataʻeiki pātele, ʻa ia kuo ne mamaʻo atu, ko e paʻanga ʻe 3,200. Kātoa e ngaahi misiona mai mei tuʻa ki he langa ʻo e Saione, feʻunga mo e paʻanga ʻe 26,440. ʻI he lele ʻa e langa, naʻe ʻi ai leva mo e ngaahi fāmili naʻa nau misiona mai, naʻa nau loto ke nau ʻomai ʻa e ngaahi koloa ke tokoni ki he falelotu. Ko e matapā kotoa ʻo e falelotu, ʻoku mou mātā mai pē ʻi he ʻaho ko eni, ko e misiona ia ʻa e fāmili ʻo Siu pea mo Manase Unu, paʻanga ʻe 10,000. Naʻe ʻi ai pea mo e misiona ki he luva ʻo e falelotu, ko e misiona ʻa e fāmili ʻo Losaline pea mo Saula Mafi, kuo ne mamaʻo atu. Naʻe ʻi ai pea mo e misiona ki he ʻesia luva ʻo e falelotu, ko e misiona ia ʻa e fāmili ʻo ʻOsa pea mo Seneti Fosio. Naʻe ʻi ai pea mo e misiona ʻa e tangataʻeiki pātele, Pātele Tupou, ʻa ia kuo ne mamaʻo atu, ki hono palasitā kātoa ʻo e falelotu, naʻe fai ia ʻe he tangataʻeiki pātele. Naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 15,000. Misiona ʻa e fāmili ʻo Tonga pea mo Pisila Lātū, ki he taila ko ia ʻo e Saione ʻo e ʻEiki. Naʻe feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 36,342. Ko e kātoa ʻo e ngaahi paʻanga naʻe misiona mai ʻaki e ngaahi koloa ki he falelotu, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 63,342. Ko e paʻanga ko ia ʻa e siasi, naʻe tokoni ki he langa. ʻI he tanupou ʻo e falelotu, naʻe malava ai ke mau tātānaki ai e kiʻi paʻanga ʻe 5,413. ʻI he lakisā ʻo e falelotu, naʻa mau tānaki ai e paʻanga ʻe 22,200. ʻI he ngaahi feinga paʻanga makehe ʻa e siasi, naʻa mau koniseti, fai mo e ngaahi lī misiona, lele mo e makete ʻa e siasi, mo e ngaahi misiona kehekehe pea ngaahi fāmili. Naʻe feʻunga ai mo e paʻanga ʻe 88,269 sēniti ʻe 59. Ko e kātoa e paʻanga naʻe tānaki he siasi ʻo nau misiona ʻaki ki he langa ʻo Saione, Fale ʻo e ʻOfa, ʻoku feʻunga ai mo e paʻanga ʻe 105,882 sēniti ʻe 59. Kātoa e paʻanga naʻe tānaki mei he ngaahi misiona kehekehe mai ki he Saione ʻo e ʻEiki, naʻe feʻunga mo e paʻanga ʻe 356,340 sēniti ʻe 63. Kāinga, ko e mahuʻinga ʻo e falelotu, ko e paʻanga ʻe 1,090,293 sēniti ʻe 40. Mou laveʻi pē, ʻoku kei tōloto pē ʻa e paʻanga ko ē naʻe tānaki. Ka ko e ʻova ko ia, fakalāngilangi, pehē ki he tangataʻeiki palesiteni, pehē ki he ongo palesiteni pea mei Nuʻusila. Ko e ʻosi ʻa e falelotu Fale ʻo e ʻOfa ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ha moʻua. Ko e toenga mei he 1 miliona ko eni, ko e 703,952 sēniti ʻe 77. Ko e misiona ia ʻa e kautaha Lolohea Advance Concrete pea mei ʻAositelēlia, pea mo e kautaha Naʻati Moʻonia Broker. Ko e faliki ʻo e falelotu, ko e misiona ia ʻa e kautaha ko eni, pea ko e fāmili ko eni. Sima ko ia naʻe ʻomai ʻo faliki ʻaki e stage ʻo e falelotu. Pau te mou vakai ʻaki ki he ngaahi ʻā sioʻata ʻo e falelotu. ʻAofi kotoa ʻo e falelotu, sheetrock ʻi loto, mo e ngaahi nāunau kotoa naʻe ngāueʻaki. Ngaahi ʻuhila ʻi loto ʻi he falelotu, te tau toki lava pē ʻo mātā ki ai. ʻUhila ʻo e falelotu, pea pehē ki hono fakanāunau kakato e ʻuhila aʻu ki hono taki. Ko e misiona pea mo ia e fāmili ko eni. Ngaahi papa teuteu e falelotu, misiona mo ia e fāmili ko eni. Ngaahi loli maka naʻe tanu ʻaki e falelotu ni. Ngaahi loli sima naʻe totongi mai ʻo simaʻi ʻaki e ngaahi sidewalk ko eni. Tokoni ʻi he vali ʻo e falelotu. Pea pehē ki he misiona fakaʻosi ʻo e fāmili ko eni, ko e maka fakamanatu ʻo e falelotu. Kātoa e ʻofa ʻo e fāmili ko eni, feʻunga mo e paʻanga ʻe 703,952 sēniti ʻe 77. Kātoa e falelotu, fakamole ki he falelotu, ko e paʻanga ʻe 1,090,293 sēniti ʻe 40. Ko e lava kakato e ngāue ko eni ʻi he ʻaho ko eni, tangataʻeiki fakalāngilangi, pea pehē ki he tangataʻeiki palesiteni. Ko homau loto kotoa ia, ke ʻoua pē naʻa ʻi ai ha moʻua ʻo e Saione ʻo Haʻasini. Pea ʻoku ʻikai ke fai ha pōlepole ai. Ka ʻoku fakafoki kotoa pē ke lāngilangiʻia pē ʻa e ʻOtua. He ko ia naʻa ne ʻomi ʻa e paʻanga, mo e meʻa kotoa pē ke fakakakato ʻaki e Saione ʻi he ʻaho ko eni. Kole fakamolemole atu, kau taʻomia ha tokotaha naʻe misiona mai ki he Saione ʻo e ʻEiki he pongipongi ni. Kou fakamolemole atu. ʻOfa atu ki he tokotaha kotoa pē. Fakatauange ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Mālō. He tā Lolohea mā ia pea mo e fakamatala paʻanga ko ia ʻo e langa kuo fakahoko. Taimi eni ke tatala ʻetau maka. Kuo afe atu ʻa Kauakimotu ke ne meʻa mai ki heʻetau maka. Hoko atu ki hono tatala ʻa e vaka, fakahoko ia ʻe he houʻeiki Kavakimotu. Tau hoko atu ki he polokalama mahuʻinga taha ʻo e ʻaho, ko hono foaki ko ia ʻo e kī ʻo e falelotu, fale ʻo e ʻofa ʻi he pongipongi ni. Kole pē ki he tangataʻeiki faifekau, ko e tufunga foki ia. Neongo pē ke sai e tufunga, ka ko e tufunga ia he pongipongi ni. Kole pē ke u hūfanga he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Tangataʻeiki Palesiteni, ʻoku ou tuʻu he houa ni ke u fakahoko atu ʻa e fiefia, ka ko ha fiefia meiate au pea mo e kāinga kotoa pē naʻe kau fakataha ʻi he ngaahi misiona ʻi he langa e fale ni. ʻE tuku kolōlia mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko hono finangalo ke langa ʻa e fale ni, ke ui ia ko e falelotu. Pea ko e ngāue kuo ne finangalo he ʻOtua ke langa ʻi he ʻaho ni, fakamālō atu, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ke tau kau fakataha he fiefia he ʻaho ni. Pea hangē pē ko e tukuhua ʻoku fai he tokoni, pea ʻoku ʻikai ke puli ʻiate kimoutolu ʻa e fakamatala ngāue pea mo e paʻanga ko ia ʻoku fai. Ka ʻoku kiʻi talanoa atu he kiʻi talanoa fakatuʻa ko eni, ka ʻoku kole fakamolemole atu. Mou meʻa hake pē ki he fale kuo langa mo fakaʻofoʻofa. Pea anga fēfē hoʻo meʻa mai ki ai? Ko e ngataʻanga pē ia ʻo siʻi kiʻi motuʻa ni mo e tataki ʻoku fai. Fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko e tataki mo e fakahinohino kotoa pē ʻoku ne fai. He ko e kiʻi motuʻa ni ia naʻe aʻu pē siʻene ako, ngata pē siʻene ako he kalasi ono pē. Kapau ʻoku pehē pē kalasi ono, huanoa kapau naʻe toe kiʻi fakalaka hake. Ka ko e meʻa ʻoku fakamālō ai ki he ʻOtua, koeʻuhi ʻoku hangē pē ko e ngaahi Saame kuo takua pe kuo lau ʻi he kātoanga fiefia ʻaho ni. Ko e ʻOtua poto taha pē ia. Teʻeki ke haʻu ʻo fai e ngāue, fai pē kole ki he ʻOtua, ʻOtua, fakahinohino mai, fakahinohino mai. Pea naʻe meʻangāueʻaki he ʻOtua, fakamālō atu ki he kau tangata naʻa mou tokoni mai, mou poupou mai ʻi he ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke malava ke aʻu ki ai e ʻilo mo e lava e ngāue, ka ko hoʻomou tokoni mai, pea ʻoku lava lelei ai, pea mo fakaʻofoʻofa ʻa e ngāue ni he ʻaho ni. Tuku pē ki he ʻOtua ʻa e ngeia pea mo e langilangi pē. Ko ia tangataʻeiki Palesiteni, kole fakamolemole atu, kapau pē ʻoku fēfē e ngāue, ka ko e ngāue ni kuo lava ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fiefia ke foaki atu ʻa e kī kae ʻatā ʻa e fale tapu ʻo Sihova ke fakahoko ai ʻa ʻene ngāue pea mo ʻene ngaahi polokalama. Mālō. Ko e tangataʻeiki faifekau ʻoku foki ia he potungāue ni, Faifekau Taufoʻou Fusikata, pea ko ia pē foki e tokotaha ko e tufunga ia ʻo e falelotu, ka kuo teuteu ke fai hono foaki atu e lekosi ki he tangataʻeiki Palesiteni, Faifekau Nitoni Taeʻapi ki hono kosi e lipine. Pea lolotonga kuo teuteu atu kuo meʻa mai e tangataʻeiki Palesiteni, teuteu ke tali e kī he lekosi ke fakaava pea mo hono kosi e lipine ʻo e falelotu. Ka ʻoku te vakai atu pē ki he tuʻunga fōtunga fiefia e tangataʻeiki, koeʻuhi he ko e tangataʻeiki faifekau pē eni ia ʻo e potungāue. Pea ko ia pē tokotaha, ko e toe tufunga pē ia pea maʻa e falelotu ʻo e Siasi ʻo Hāsini. Ko e lava ia hono fakamonū ʻa e ʻEiki ni ʻi he ua ni ʻe he tangataʻeiki faifekau Niutoni Toeʻapi, ka ko e palesiteni ia ʻo e Siasi Assemblies of God fakakātoa ʻo Tonga. Fakahā ʻEiki. ʻOku ʻi ai e fiefia pea mo e vakai atu ki he teuteu ke fakahā ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻa hono ʻIkai ke ko e kakato foki ia hono kose lipine pea mo hono fakahā e falelotu. Lolotonga ko ia ʻoku pasipasi fiefia e matanga ʻi he teuteu hake atu ko ia hono huufi ʻo e fale ʻi he ʻaho ni, kae tautautefito ko e fiefia e fānau ʻo e kelekele ʻo Huʻakavameiliku, ko e ngāue kuo lava, pea ʻikai ngata ai. Ka koeʻuhi naʻe fai e 11, hangē ko e fakamatala naʻe fai, naʻe ʻikai ko Hāsini pē naʻa nau ngāue ʻo makatuʻunga e lava e falelotu ko eni, ka naʻe fai e ala nima mei he ngaahi siasi kehekehe ʻi he kelekele ʻo Huʻakavameiliku, pea lava ai ʻo tuʻu e falelotu ko eni, pea ʻikai ngata ai, kae pehē pē foki e ngaahi tokoni ne aʻutaki mai mei he ngaahi siasi fakapenitekosi, ʻikai ngata ʻi Tonga ni, ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo e ope. Ko e taki ena ʻo e Siasi Fakapenitekosi ʻa e kau Tonga, kuo ne lava atu Faifekau ʻAnahina ʻAipolo ʻOsikalu, pea pehē pē foki ki he taki fakakātoa ʻo e Siasi Assemblies of God ko ia ʻo Nuʻusila, Faifekau ʻIlia Feia, kuo nau lava atu ki loto, muimui atu ʻi he tangataʻeiki palesiteni ʻi hono mamataʻi e ngāue. ʻAtā he taimi ni ke mou lava atu ki Saione. Kole atu pē kau faifekau ke mou meʻa mai kae faingamālie haʻu ʻa e kau tangataʻeiki pea mo e kau kāingalotu. Falelotu fakaʻofoʻofa pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku ou tui ʻoku tala he ʻaho ni ʻa e lahi ʻo e ʻOtua ʻoku fai hono tauhi. Pea ʻoku ou tui ko e loto ia ʻe taha kotoa ʻi he kolo ʻo Huʻakavameiliku, ko e fiefia ʻi he loto ʻoku hakahaka e moʻui ʻi he fakafetaʻi pea mo e fakamālōʻia e huafa ʻo Sihova ʻi he meʻa lelei kuo fai. ʻOku ou laveʻi atu ko e tangataʻeiki minisitā ko ia ʻo e MOI, 17 Toumoʻua, pea pehē ki hono hoa kuo nau kau atu he lava atu ke fakakakato hono huufi e fale, pea ʻikai ngata ai ka koeʻuhi konga ua foki ia e polokalama kuo lava atu ki loto fakahoko ia ʻi he Saione Foʻou kuo langa. Pea ʻoku fai e fiefia kinautolu e kāinga he vakai atu ki he tuʻunga ʻo e fale pea mo e ngāue kuo lava. Vakai atu ko e tokoni palesiteni Stephen ʻAipolo kuo ne kau ʻi he uiaki mai ʻo e kinautolu ki he loto fale ʻi hono mamataʻi e fale fakaʻofoʻofa. Pea ʻoku tala he fale ʻa e langilangi ʻo Sihova ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai. Neongo, hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ʻi ai e tō loʻimata, pea ʻoku ne tala mai ʻoku ʻi ai e fiefia, ʻoku ʻi ai e vekeveke ʻi he loto ʻo e kāinga ke fai e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Koeʻuhi ko e ikuna kāfakafa kuo fai ʻe Kalaisi pea maʻa e kāingalotu ʻo Hāsini. Pea ʻoku te fakatokangaʻi atu e taha kotoa pē ʻoku hū ki he fale pea mo e hiva ʻoku fai hono huufi ʻaki ʻo e falelotu, ʻoku māʻoniʻoni. Pea ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova ia. ʻOku ʻikai ke toe loi ia. He ko ia e tokotaha ʻoku taau pea mo ia ke ʻoange maʻana ʻa e fakaʻapaʻapa pea mo e fakalangilangi ʻi hono kakai. Pea ʻoku fakafiefia foki e ʻaho ni. Ko ʻete vakai atu, Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ʻoku ʻi ai e kau faifekau ʻoku nau ʻaukau mai pea mei he ngaahi tapa kehekehe. ʻO ʻikai ngata pē pea mei fonua lahi, mei ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻusila, pea pehē pē foki kiate kinautolu mei Aotearoa ʻoku nau lava mai. Ko e ʻomi ʻo kaungā tuʻu fakataha ʻi he fakafetaʻi pea mo hono fakamālōʻia ʻa e ngāue lelei kuo fai ʻe Sihova ʻoku tala ʻi he ʻaho ni ia ʻa e tuʻunga ʻo e ʻOtua pea mo hono lāngilangi. ʻO hangē pē ko ē naʻa ku lave ki ai ʻi he fale masani mo fakaʻofoʻofa ko ē. Ka ʻoku ou tui, ʻoku ʻikai ko e fuʻu meʻa mahuʻinga ia. Moʻoni ko e fiefia pea mo e lāngilangi ʻi he fakafetaʻi kuo ʻoange kotoa maʻa e ʻEiki. Pea neongo ʻoku fai e fiefia ʻo e ʻaho ko eni, ka ʻoku taumuʻa kotoa pē fiefia ia, koeʻuhi ko e ʻOtua ko ē naʻa ne fai e meʻa. Lolotonga ʻoku kei lava atu ʻa kinautolu, kau fakaafe, pea pehē kiate kinautolu e kau mēmipa ʻo e siasi, pea pehē kiate kinautolu ko e kakai ʻo e kolo ʻoku nau lava mai ʻo kau fakataha, pea pehē kiate kinautolu, hangē ko ia naʻa ku lave ki ai, siʻi hoa e kau faifekau, pea pehē kiate kinautolu mo honau ngaahi hoa ʻoku nau lava mai pea mei, ʻikai ke ngata pē ia ʻi he ope, kae pehē kiate kinautolu ʻoku nau lava mai mei he ngaahi ʻotu motu mei tokelau. ʻAve ia atu ʻoku kau fakataha mai pea mo e taha ʻo kinautolu e kau faifekau pea mo hono hoa pea mei Vavaʻu Lahi, pea pehē pē foki kiate kinautolu e kau faifekau ʻoku nau lava mai mei Haʻapai Veu. Pea pehē kiate kinautolu mei he funga fonua mei ʻEua, pea mo e ngaahi tapa kehekehe pē ʻo Tonga ʻEiki ni. ʻOku nau lava mai ko e kau faifekau mo honau ngaahi hoa ʻo kau fakataha ʻi he fiefia, ʻi he hiki ʻo e fakafetaʻi pea mo e fakamālōʻia ʻa e ʻofa hulufau pea mo e ʻofa taʻefilifilimānako kuo fai ʻe he ʻOtua. ʻOsi lave ai ʻa e kāingalotu ko ia ʻo e Assembly of God ʻo Haʻasini ʻi he hoʻatā ko eni. Pea ʻoku kei ongona pē pea mei Saione ʻa e ngaahi hiva ʻo e fakafetaʻi pea mo e fakamālō, pea mo hono fakahikihiki e huafa ʻo e Tamasiʻi ʻOtua. Tau kei kau fakataha ai pea mo e polokalama. ʻOku ʻi ai pē foki ʻa e talamonū fiefia atu kiate kinautolu e kau sponsor ko ia ʻo e polokalama ni. Lava ʻo tuku atu ko ia ʻi he kautaha ʻa e Broadcom Broadcasting FM 87.5, ʻi he ʻata pea mo e lea. Pea ʻoku ou tui moutolu ko ena pea mei tuʻapuleʻanga mamaʻo atu ʻoku ʻikai ke mou lava mai, mou lava lelei pea mamata mai ʻi he peesi Facebook ko ia ʻa e 87.5. Hū hake pē ʻo mamata mai ai ki he polokalama ʻoku lolotonga 406 e himi. ʻOku ou kole ke mou meʻa hake ki ʻolunga ke tau hiva. Sīsū ko e makatuʻu, fakamalu kiate au, kuo u hela ʻi he hala mo e potu laʻalaʻā, ko e fuʻu toafa eni, ʻikai ha ʻakau lelei, ko e koto makamaka, ʻikai ha mālōlōʻanga. Veesi fakaʻosi. Hoto ʻofa he maka ni, ʻene fakafale mai, pea u malu ai he laʻā mo e angi ʻa e afā, pea u inu ʻi he vai ʻoku tafe hifo ai, Sīsū ē, ke u nofo maʻu ʻi he malu pē ʻaʻau. Kātaki ta mou meʻa pē ʻi ʻolunga, ke vakai hifo ki heʻetau polokalama, ʻoku ʻi ai ʻa ʻetau lotu fetaliaki. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau fakamālō atu kiate koe ʻi hoʻo fakakoloa mo fakaivia ʻa e nima ʻo e kāingalotu ni, ke fakakakato ʻa e langa ho falelotu. Fakatauange ke hoko ʻa e fale ni ko e falelotu. Pea ʻoku mau fakatapui atu ki he ʻAfiona ki ho lāngilangi. ʻOku mau fakatapui atu ʻa e fale ni ke malangaʻi kakato ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ke hoko ʻa e fale ni ko e hūfanga ki he siʻi kakai ʻoku kumi ha moʻui ki hono laumālie, pea ke lotua ai ʻa e kau mahaki kehekehe ke nau moʻui ai, pea lotua foki mo e ngaahi fiemaʻu kehekehe ke fakaai. ʻOku mau fakatapui atu ʻa e fale ni ki he ʻAfiona ki ho lāngilangi. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakatapui atu ʻa e fale ni ke hoko mai ho nāunau, ke ʻi ai maʻu pē ho lotolotonga, pea ke hoko ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻi heni ko e tafenga moʻui, pea ke hā ngaahi fofonga mai ʻa e ʻAfiona ʻo ulo mai ho Sikaina, ke hulungia ai e kakai kotoa pē te nau hūfia eni. ʻOku mau fakatapui atu ia ki he lāngilangi ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau fakatauange ʻe ʻOtua Māfimafi, ke hoko ʻa e fale ni ke akonekina ai ʻa e kau Kalisitiane ki hono fakaloloto, moʻui, mo tui, mo ʻenau ʻofa ki he ʻEiki, ke ongona, pea ʻalaha ʻi he fale ni ʻa e ngangatu ʻo Kalaisi, pea ke fakahoko ai ʻa e ngaahi meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ki hono siasi. ʻOku mau fakatapui atu ia ki he lāngilangi ʻo e ʻAfiona. ʻE ʻOtua, ke ʻoua muʻa naʻa hoko ʻa e fale ni ko e fale ke ʻi ai e ngaahi laumālie māvahevahe, mo māveuveu, mo angatuʻu, kae hoko mai ʻa e laumālie faaitaha. ʻOku mau fakatapui atu ia ki he lāngilangi ʻo e ʻAfiona. Tuku ke hoko ʻa e ngaahi foaki mo e feilaulau ʻofa kotoa pē ʻe fai ʻi he fale ni ko e tāpuaki kiate koe, ke faitāpuekina mai ʻe he ʻAfiona ʻa e ngaahi nima kotoa pē ʻoku fai ʻa e foaki. Tuku ke ʻaonga foki ia ki he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku mau fakatapui atu ia ki he lāngilangi ʻo e ʻAfiona. Tau lau fakataha mai, tolu. ʻOku mau fakatapui kakato atu ʻa e fale ni kiate koe, ʻe ʻOtua Māfimafi. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai fakahēvani, ʻa e ʻAfiona ʻoku ke ʻafio mei he kamataʻanga, naʻa ke mei ai pē ʻo aʻu mai ki he lolotonga ni, pea te ke ʻi ai pē koe ʻo taʻengata pea taʻengata pea taʻengata. Ko e ʻOtua Māfimafi ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua Langilangiʻia ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua Aoniu ʻa e ʻAfiona. Ko e ʻOtua koe naʻa ke fakatupu ʻa e ʻunivēsi ko eni. Naʻa ke folofola pē, pea naʻe tupu. Mau fakamālō atu ki he ʻAfiona ʻi he ʻaho ni. ʻOku mau fiefia he mau tauhi ha ʻOtua pehē ʻi he ʻaho ko eni. Ko e ʻOtua koe ʻo Tonga, ko e ʻOtua koe ʻo e siasi he ʻaho ni. Ko homau ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻi he ʻaho ni. ʻOku mau fakatokangaʻi ʻa e ʻOtua ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku mau fakamālō kiate koe ʻi heʻemau hū mai ki he fale ko eni he ʻaho ni. ʻOku mau mamata ai ki he ʻAfiona, ki he nima lelei ʻo e ʻAfiona, ki he anga hoʻo fakaai pea mo hoʻo tali lotu ki ho kakai. Mau vakai ki he fakaʻofoʻofa mo e masani hono langa e fale ni mo hono fakanāunau. ʻOku toʻoa ai homau loto he ʻaho ko eni ʻi heʻemau vakai ki ai. Mau fanongo he ʻaho ni ki he kakai naʻe feilaulau mo e misiona koeʻuhi ko e fale ko eni. Mau fiefia ʻe ʻOtua ke mau fakafetaʻi kotoa. Fakafetaʻi homau laumālie ki he ʻAfiona. Hangē pē ko hoʻo Saame, fakafetaʻi kia Sihova homau laumālie, pea mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate kimautolu. Fakafetaʻi ki ho huafa māʻoniʻoni. ʻOku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona ʻi he meʻa kotoa pē kuo fakahoko, ngāue kuo lava. Mau fakamālō atu he fokotuʻu pea langa e fale fakaʻofoʻofa ko eni. Ko e fale lotu ia ʻo e ʻAfiona. Mau fakamālō atu kiate koe. Mau fakatapui kakato ʻa e fale ko eni he ʻaho ni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko e fale ia ʻo e ʻAfiona. Ko e fale ia ke moʻui ai ʻa e tokolahi honau laumālie ki he ʻAfiona. Ko e fale ia ke fai ai ʻa e lotu. Ko e fale ia ke fai ai e feilaulau. Ko e fale ia ke fai e hū mo e fakafetaʻi. Ko e fale ia ʻo e tāpuaki. Ko e fale ia ʻo e maama. Fakafetaʻi homau laumālie ki he ʻAfiona. Mau fakamālō ʻEiki, ʻoku ʻikai ke mau maʻu ʻe mautolu ha lea feʻunga heʻemau vakai ki he māfimafi ʻo e ʻAfiona. Meʻa pē eni ʻoku mau lava he ʻaho ni ʻe Tamai, ko e fakamālō atu kiate koe mo hapai atu ki he ʻAfiona ʻa e fale ko eni. Hoko ia he ʻaho ni ko e fale hūfanga, ko e fale lotu, ko e fale ke tauhi kiate koe ʻa e kakai. Kakai kotoa pē te nau hūfia e fale ko eni, moʻui ai honau laumālie, moʻui e ngaahi mahaki fakasino, fakatauʻatāina ai ʻa e ngaahi faingataʻa kotoa pē. Pea hoko mai ho Laumālie ʻo pule, pea faʻiteliha ʻi he fale ko eni, he ko e fale ia ʻo e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku mau fakatapui atu ʻa e fale ko eni ke ʻaʻau tokotaha pē ʻa e ngeia pea mo e langilangi. Mau fakamālō atu kiate koe ʻi he huafa maʻa mo māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui pea ko e kakai ʻa e ʻOtua, ke nau pehē, ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, mou meʻa hifo ki lalo. Falelotu. Ka ko hono lau e ngaahi lotu fetaliaki naʻe fai pē ʻe he tangataʻeiki palesiteni, pea tali pē kinautolu ʻe he kakai ʻi loto fale, pea ʻikai ngata ai ka kuo hoko atu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. Fakafetaʻi tokotaha kotoa pē ki he kātaki ʻo meʻa hake ki ʻolunga pea mei hoʻo meʻa ʻanga ʻi he pongipongi ni. Ko e houa mahuʻinga taha eni kiate kitautolu ke tau hake hū pea mo e fakafetaʻi ki hotau ʻOtua ʻi he pongipongi ni. Fēfē ke ke meʻa hake ki ʻolunga, liʻakisia ho nofoʻanga, haʻu, tau hoko ki he fuʻu saione fakaʻofoʻofa ʻoku teuteu ʻe he ʻEiki pea maʻa kitautolu, haʻu pea mo e loto ʻofa moʻoni ki he ʻOtua ʻi he pongipongi ni. Kole ki he kau tā meʻa ke nau ʻomi ʻa e kiʻi foʻi hiva fiefia ʻe taha, ke nau hanga ʻo fakafiefiaʻi hotau ngaahi loto pea ka hili ia, ke tau toki hokohoko atu ʻi he efiafi, ʻi he pongipongi ko eni. Haleluia. ʻE ʻoku fiefia hoku loto, ʻe ʻoku fiefia hoku loto, koeʻuhi ko koe. ʻE ʻoku fiefia hoku loto, ʻe ʻoku fiefia hoku loto, ʻe ʻoku fiefia hoku loto, koeʻuhi ko koe. Te u lele, te u meʻe. Te u lele, te u meʻe, te u ke langilangiʻia pē ia. Ko e ke tau hiva ke nau ʻomai e foʻi hiva pē, lele, lele, ē? Tau kiʻi lele ange he sēone ʻo e ʻEiki he pongipongi ko eni, te siʻi ange kau langa pē moʻoni ʻenau langa ʻi he pongipongi. Lele, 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 lele mo ke fiefia. Lele, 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 lele mo ke fiefia. Lele, lele, haleluia, lele, lele mo ke fiefia. Lele, lele, lele mo ke fiefia. Lele, lele. Lele, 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 lele mo ke fiefia. Lele, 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 lele mo ke fiefia. Lele, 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 lele mo ke fiefia. Lele, lele, lele mo ke fiefia. Haleluia. Fēfē ke ke angalelei pē ʻo kuikui e feituʻu ʻoku ke tuʻu ai he pongipongi ko eni. Manako ke tau hoko atu ke tau hū pea mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he pongipongi ko eni. Tau fakafetaʻi ʻa e huafa ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi fakaai mo e ngaahi mana kotoa pē kuo ne fai ʻi hotau mātā ʻi he pongipongi ko eni. Tui e feituʻu ʻoku ke tuʻu ai pea ke fakalaulauloto ange ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku taau nai pea mo kitaua ke ta ʻi heni he Saione ko eni. Ko e ʻOtua pē meʻa kotoa pē. Tamai, ke fakamālō ki he ʻOtua meʻa kotoa pē ʻoku mānava ʻi he funga ʻo e māmani ʻoku tau ʻi ai. Tau fakamālō ki he ʻOtua ʻi he houa ko eni. Ko ʻetau lea pē ia, mālō ʻaupito Sīsū he taki fononga. Mālō ʻaupito ʻEiki hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu. Kāinga lotu, tau fakamālōʻia pē huafa ʻo e ʻOtua, ko e huafa lahi ia kiate kitautolu. Haleluia, mālō ʻEiki. Haleluia, mālō Sīsū. Fakamālō kia Sihova. Fakamālō kia Sihova. Fakamālō ʻi hono fale tapu. Fakamālō ki heʻene ʻAfio ʻi he ʻata hono mālohi. Fakamālō kia Sihova. Fakamālō kia Sihova. Fakamālō kia Sihova. Fakamālō ʻi hono fale tapu. Fakamālō ki heʻene ʻAfio ʻi he ʻata hono mālohi. Fakamālō kia Sihova. Koeʻuhi ko ʻene ngāue lahi. Koeʻuhi ko ʻene ngāue lahi. Koeʻuhi ko ʻene fakaofo. Koeʻuhi ko e lahi ʻo ʻene māfimafi. Fakamālō kia Sihova. Fakamālō kia Sihova. Fakamālō kia Sihova. ʻAki ʻa e saliteli mo e ʻape. Haleluia. Haleluia. Fakamālō ʻaki ʻa e langi hihiki mo e meʻe. Fakamālō kia Sihova. Koeʻuhi ko ʻene ngāue lahi. Koeʻuhi ko ʻene ngāue lahi. Koeʻuhi ko ʻene fakaofo. Koeʻuhi ko ʻene fakaofo. Koeʻuhi ko e lahi ʻo ʻene māfimafi. Hallelujah. ʻOku lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. Lolotonga pē hoʻo kei meʻa ʻi ʻolunga, ʻoku ou kole ki he kau tā meʻa ke nau tā mai e hiva fakafeʻiloaki. Lava atu ki ha toko taha pe toko ua lulululu kiate ia, pea ke toki meʻa hifo leva ki hoʻo meʻaʻanga ʻi he pongipongi ni. Mali, mali mai, kakatakata atu, hiki hoʻo nima ki he ʻEiki pē taha, tafoki ʻo lulululu ki hotau ʻapi, pea pehē ʻa e fakafetaʻi. Mali, mali mai, kakatakata atu, hiki hoʻo nima ki he ʻEiki pē taha, tafoki lulululu ki hotau ʻapi, pea pehē ʻa e fakafetaʻi. Mali, mali mai, kakatakata atu, hiki hoʻo nima ki he ʻEiki pē taha, tafoki ʻo lulululu ki hotau ʻapi, pea pehē ʻa e fakafetaʻi. Ka ko e lava foki e hū mo e fakafetaʻi naʻe tataki ai ʻe he tama ʻi he ʻaho ni, hoko atu pea mo Sione ʻEliesa ʻi hono fai e fakaʻapaʻapa koeʻuhi ko kinautolu ko ia kuo nau pekia lolotonga e langa ko ia naʻe fakahoko. Fakafofonga he ʻaho ni ke tau lava mai, pea fakatapu mavahe ki he Palesiteni, kae ʻumaʻā haʻa lotu he ʻaho ko eni. Pea pehē foki e fakatapu he ʻaho ko eni ki he kau faifekau, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua, ʻoatu e fakatapu ki he tokotaha kotoa pē ʻoku ke lava mai he ʻaho ko eni, kae ʻatā mo au ke fakakakato e kiʻi fatongia tuʻa ko eni. Ko e kiʻi fatongia ʻaho ko eni, ko ʻetau manatuʻi e kau tangata naʻa nau mate ʻaki he tokoni he langa ko eni. Pea neongo ʻoku nau lava atu ki ʻapi, ka ʻoku ou tui he ʻaho ni kei moʻui ʻenau ngāue, ʻoku ke sio hake ki he fale he ʻaho ko eni. Naʻe hili ai e foʻi piliki, pe tuki ai e foʻi faʻo, pe ko e meʻi sima naʻe heu. Ko e kakava ia e kau tangata ko eni ʻoku nau tō tau he ʻaho ko eni. ʻOku ou tui ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau, teʻeki ke u fakaʻamu ke tau kiʻi tuku ki ʻolunga fakalongolongo, fakaʻapaʻapa ki he kau tangata ko eni ko honau hingoa, ko Pātele Tupou, naʻa mou fanongo ki ai naʻe ʻosi hanga ʻe he tokotaha MC he ʻaho ko eni ʻo fakamatala kiate kitautolu e tokoni e tokotaha ko eni. Ko Saula Mafi, ko e tokotaha foki ia ʻi he siasi ko eni ʻo Haʻasini, pea mo ʻOniki Fōsio. Ko e ongo mateaki eni he kiʻi siasi ko eni ʻo Haʻasini, naʻa na look forward mai ki he ʻaho ni. Naʻa pango ʻoku ui e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke fai ha hanu, pea ʻoku ʻikai ke fai ha lāunga, ko e anga ia ʻetau moʻui. Ka ʻoku tau fakamālō, tau fakafetaʻi, ʻoku ʻi heni hona loto. Ko e sio ki he fale, sio ki he maama he ʻaho ko eni, ʻoku ʻi ai e ngāue naʻe fai ʻe he ongo tangata ko eni. Pea ko hono fika fā, ko ʻOkusi Puamau, ko e tangata foki eni pea mei he siasi ko ia faka-Penitekosi Pukekohe, ko ʻemau koniseti fakamuimui. Naʻe ʻoange au MC e tangata ko eni. ʻAho Tokonaki ia, naʻe fai ʻe he tokotaha ko eni e MC, pea naʻa mau tānaki ai e paʻanga lahi. Naʻa mau maʻu e tālā he Tūsite uike hoko, kuo hola e tokotaha ko eni. Ko e taongo, ko e tangata ko eni, ko e tangata naʻe vēkeveke he kōmiti ʻa Haʻasini ʻi Nuʻusila, naʻa ne fai e fetuʻutaki naʻe ʻikai ke u toe loto ke fai he tafaʻaki e ngāue. Ka ko e tokotaha ko eni naʻa ne fai ʻe ia e fetuʻutaki ʻi tuʻa mo fale, ʻo organize e koniseti, meʻa kotoa pē. Pea ʻoku te fiefia ko e faifekau, he ʻi ai ha kau tangata pehē ʻoku nau tuʻu nautolu ʻo fai e ngāue, te ʻalu atu pē kita kau he ʻaho mo poupou. Naʻe hoko ko e taongo, ʻa e tā e tangata ko eni. Pea ko hono fakaʻosi ko Taitusi Taufa. Ko e tangata ko eni, ʻoku ʻikai ke hoko ia ko e sola he fonua ko eni. Naʻe ʻi he Taufafonua Maʻa Tonga, naʻa ne hoko foki ko e matāpule he siasi ko ia ʻi he ʻapiako ʻo Toloa. Pea ko e siasi tokotaha ko eni ʻoku ne mēmipa ʻi he siasi ʻo Vāhoi. Pea mo Sam, ʻa ia ko e Cornerstone ʻi ʻOkalani, Nuʻusila. Ko e fundraise fakataha, ko e tokotaha ko eni ʻoku ne hanga ʻo tokangaʻi e fundraise ko ē ʻa e siasi ko eni, ʻa e siasi ko eni ʻa e Cornerstone. Pea ko e fundraise fakaʻosi eni ʻa e tokotaha ko eni ke tānaki paʻanga pea mau haʻu mo ia. Pea ʻosi pea mālōlō e tokotaha ko eni. Fakamālō ki he ʻEiki. Neongo kuo lava atu pea foki atu e kau tama ko eni ki ʻapi. Ka ko e taimi kotoa pē te u haʻu ʻo tuʻu he fale ʻo sio, heʻikai ngalo e fofonga ko eni. Ko e ngaahi ngāue maʻongoʻonga, ngāue ʻoku nau lava, ko e ʻaho ni, nau ʻalu kinautolu. ʻOku moʻui ʻenau ngāue, te tau manatua kinautolu. Fēfē ke mou meʻa hake ki ʻolunga he ʻaho ko eni, tau kiʻi tuʻu fakalongolongo ha kiʻi lau sekoni, pea ka hili ko ia, te tau toki hoko atu he ʻaho ni. Tau fakaʻapaʻapa mavahe, fakahaaʻi ʻetau fiefia ki he kau tangata ko eni mo e ngāue lelei ʻoku nau fai. Tonga foki ʻoku. Mālō ʻaupito, ʻoku ou kole ke mou meʻa hifo ki lalo, ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi e Faifekau Taʻufoʻou Fusikata, ke ne hoko atu mo kitautolu. Ko Faifekau Sione ʻEliesa ia pea mei Aotearoa, pea mo ʻene fakahoko e polokalama ko ia, ka ko e fakaʻapaʻapa naʻe ʻave pea maʻa kinautolu ka kuo nau foki ki ʻapi, nau tō tau he lolotonga e ngāue. ʻOku ou kole ki he tokotaha kotoa pē, kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga. Fakahā ʻetau fiefia mo ʻetau talitali lelei e tangataʻeiki Palesiteni ki he tuʻunga pea mo e folofola ko ia ʻa e ʻOtua. ʻI he taimi tatau, ʻoku ou kole kia e tokoni, Toketā Faifekau Sitiveni ʻAipolo, ke kātaki mai ʻenau ngāue fakataha he pongipongi. Pasipasi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pasipasi pē. Pasipasi pē ki he ʻEiki, ka leva ko ena mo ko ena. Kātaki pē, mou kei meʻa pē ʻi ʻolunga. ʻOku fakakoloa lahi ʻetau feohi he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻikai ke totonu ke tau tukuange, ʻoku ʻi heni e tangata mahuʻinga ʻaupito. Ko e taki ia ʻo e ngāue fakakātoa ʻo e Assemblies of God ʻo Nuʻusila. Pea ʻoku tau fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ʻoku ne ʻi heni, ke ne ʻomi ʻa ʻetau folofola ʻi he ʻaho ni. Pastor ʻIliafi, I believe it is not by accident to be here with us. I believe God has sent you to be our preacher today. You are special for us today. It's an honor for me to invite you to the pulpit now. Let's put our hands together. Pasipasi ki he ʻEiki. ʻEiki Faifekau taki fakakātoa ia ʻo e Siasi Assemblies of God ko ia mei Aotearoa. Ko e Haʻamoa foki. How are you? I thought the Samoans were long. The Tongans are worse. Toe fuʻu lōloa ke kau Tonga. It's a great honor to be here with you today. Ne lau ko e lāngilangi kiate ia ke ne ʻi heni mo kimoutolu he ʻaho ni. As we dedicate this great facility to the glory of God, ʻEtau hanga fakatapui e fale fakafoʻofa ko eni ki he lāngilangi ʻo e ʻOtua. I greet you from New Zealand. Ne fakafeʻiloaki atu ki he tokotaha kotoa pē mei Nuʻusila. In the name of the Lord Jesus Christ. Huafa ko Sīsū Kalaisi. Thank you, President Newtone. Fakamālō Tangataʻeiki Palesiteni Newtone. For the opportunity ʻI he faingamālie ko eni. Afforded to me ʻOku ʻoange kiate ia. To share something today. Ke ne vahevahe pea mei he folofola he ʻaho ni. I'm gonna speak from Isaiah 66. Te ne malanga pea mei ʻAisea vahe ko hono 66. I'll read the first two verses. Lau e veesi ʻe ua ʻuluaki. And then share some thoughts. Vahevahe mai ha ngaahi fakakaukau. And then we can eat. Pea hili ko ia pea tau ʻilo meʻa ʻa hoʻatā leva. Thus says the Lord, "Heaven is my throne and earth is my footstool. Where is the house that you will build me? And where is the place of my rest? For all these things my hand has made, and all those things exist, says the Lord. But on this one will I look, on him who is poor and of a contrite spirit, and who trembles at my word." You can read it. Veesi ko ia hono ʻuluaki, pehē ʻe Sihova, ko hoku ʻafioʻanga ʻa e langi pea ko hoku tuʻunga vaʻe ʻa māmani. Ko fā ia ʻa e fale ʻoku mou langa kiate au, pea ko fā ia ʻa e potu ʻo ʻeku mālōlō? He ʻoku pehē ʻe Sihova, ko e ngaahi meʻa na kotoa pē naʻe ngaohi ʻe hoku nima, pea kuo ʻi ai pē ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Ka te u vakai ki he tangata ni, ʻio, kiate ia ʻoku masiva, pea ʻoku loto fakatomala moʻoni, pea ʻoku tetetete ʻi heʻeku folofola. Heaven and earth have a relationship. Māmani pea mo langi ʻoku ʻi ai ʻena feohi. Jesus said, when you pray, pray that the kingdom of heaven will come on earth. Talamai ʻe Sīsū, taimi te ke lotu ai, lotu ʻe hoko mai ʻa hēvani ki māmani. That the will of Jehovah in heaven will be done on earth. Pea ko e finangalo ʻo Sihova ʻi langi ke fakahoko ia ʻi māmani. There is a relationship ʻOku ʻi ai e felāveʻi between the seen and the unseen. ʻI he meʻa ko ē ʻoku ʻikai ke tau mamata ki ai mo e meʻa ʻoku tau vakai ki ai. There is a relationship ʻOku ʻi ai e felāveʻi between the throne and the footstool. Felāveʻi pea mo e ʻafioʻanga pea mo hono tuʻuʻanga. The Bible says, Talamai ʻe he folofola, God sets his throne in heaven, ʻoku fokotuʻu ʻe he ʻOtua hono ʻafioʻanga ʻi hēvani. But the earth is his footstool. Ka ko māmani ko hono tuʻunga vaʻe ia. The throne and the footstool Ko e ʻafioʻanga mo hono tuʻunga vaʻe are so close together. ʻOku na tuʻu vāofi ʻaupito. President Newton is sitting on a throne. Palesiteni Niutoni ʻoku ne meʻa ia ʻi he ʻafioʻanga. But his feet are on a footstool. Ka ʻoku tuʻu hono vaʻe he tuʻuʻanga vaʻe. A very close relationship ʻOku ʻi ai ʻena felāveʻi vāofi ʻaupito between heaven Felāveʻi ʻa hēvani and earth. Pea mo māmani. And the Bible says, Talamai ʻe he folofola, when you build something, ko e taimi ʻoku ke langa ai ha meʻa, heaven and earth cooperate ʻoku fengāueʻaki leva hēvani ia mo māmani ai in the building of that thing. ʻI hono langa ʻo ha meʻa. Unless the Lord builds. Ka kapau he ʻikai langa ʻe he ʻOtua. So the Lord builds from heaven. Ka ko ē ʻoku langa ʻe he ʻOtua mei hēvani. Unless the Lord builds a house, Kapau he ʻikai langa ʻe he ʻOtua e fale, they labor in vain that build it. Ko e koto kulanoa ʻa e ngāue ko ia ʻa e kau langa. The laborers are on earth. Ko e kau ngāue ʻi māmani. God is in heaven. ʻOtua ʻoku ʻi hēvani. God builds. Langa ʻe he ʻOtua ia. And the laborers build. Pea ko e kau ngāue leva, langa nautolu ʻi lalo. And if the laborers don't listen to heaven, Kapau he ʻikai fanongo e kau langa ki hēvani, the laborers on earth will build in vain. Pea ʻe langa kulanoa pē ʻa e kau langa ʻi māmani. When the laborers listen to heaven, Ka ko e taimi fanongo e kau langa ki hēvani, what they build is something special. Ko e meʻa te nau langa ʻe makehe ia. Because God builds from heaven. He koeʻuhi ʻoku langa ʻe Sihova mei hēvani. The laborers build from the earth. Ka ʻoku langa hake mei he kau ngāue ʻi māmani. God sits on the throne. ʻAfio e ʻOtua ia ʻi hono ʻafioʻanga. And his footstool is on earth. Ka ko hono tuʻuʻanga ʻoku ʻi māmani ia. Hallelujah. Are you all right? Mou sai pē? You can't see God. He ʻikai te ke lava vakai ki he ʻOtua. He is unseen. ʻOku ʻikai lava ha mamata ki ai. He is a spirit. Ko e laumālie ia. Those that worship him Kinautolu ʻoku hū kiate ia must worship him Kuo pau ke ke hū koe in spirit and in truth. ʻI he laumālie mo e moʻoni. And then he asked us a question. Pea ʻoku ne ʻeke mai e fehuʻi ko eni. What a house will you build for me? Ka ko e hā e fale te ke langa maʻaku? Is it this house? Ko e fale ko eni? What about another house? Kae fēfē ha toe fale ʻe taha? What about a Catholic house? Fēfē ha fale Katolika? What about a Methodist house? Fēfē ha fale Metotisi? What house would you build for me? Ka ko e hā e fale te ke langa maʻaku? That's his challenge. Ko e pole ia kiate kitautolu. He said, I build everything. Talamai ʻe he ʻOtua, ʻoku ou langa e meʻa kotoa. I build heaven. ʻOku ou langa hēvani. And I build earth. ʻOku ou toe langa mo māmani. I choose to live in heaven. ʻOku ou fili ke u ʻafio ʻi langi. And I've given earth to the sons of men. Ka u ʻange māmani ke foha ʻo e tangata. What do you build for me? Ka ko e hā e meʻa te ke langa maʻaku? Do you own the trees? ʻOku ke maʻu nai e ʻuluʻakau? Do you own the rocks? Ke maʻu nai e maka? Do you own the soil? ʻOku ke maʻu nai e kelekele? He said, I own everything. Talamai ʻe he ʻOtua, ko e meʻa ia ʻaku. So what are you gonna build? Ka ko e hā e meʻa te ke langa? When I own everything, He ʻoku ou maʻu ʻe au e meʻa kotoa pē. Do you own anything? ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke maʻu ʻe koe? Hello? Mou sai pē? What do you own? Ko e hā e meʻa ʻoku ke own ʻe koe? You don't own nothing. ʻOku ʻikai ha meʻa te ke maʻu ʻe koe. I don't own anything. ʻOku ʻikai te u puleʻi ʻe au ha meʻa. We don't own anything. ʻOku ʻikai te tau puleʻi ha meʻa. The earth is the Lord's. He ko māmani ko e ʻOtua ia. And the fullness thereof. Pea ko e kātoa ʻo māmani. The world and those that dwell therein. ʻI māmani mo kinautolu ʻoku nofo ai. Everything. Things seen and unseen. Meʻa kotoa pē ʻoku ke vakai mo ʻikai vakai ki ai. Belong to God. ʻOku ʻa e ʻOtua ia. God is the creator of the heavens and the earth. Ko e ʻOtua naʻe fakatupu e langi mo māmani. So what have you built? Hā e meʻa ʻoku ke langa ʻe koe? Hello? Ko e sai pē. Good question. Fehuʻi mālie eni. But no miracle happened. Ka ʻoku ʻikai ha mana ia ʻe hoko. By heaven alone. ʻI hēvani ʻataʻatā pē. A miracle is a work where heaven and earth meet together. Ko e hoko ʻa e mana, he taimi ko ē ʻoku fetaulaki ai ʻa hēvani mo māmani. David could not kill Goliath. ʻIkai lava ʻe Tēvita ʻo tāmateʻi ʻa Kolaiate. He killed Goliath because of the Lord. Naʻa ne tāmateʻi ʻa Kolaiate koeʻuhi ko e ʻEiki. God won't kill Goliath. Heʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāmateʻi ʻa Kolaiate. He lives in heaven. He ʻoku ʻafio ia ʻi langi. You fight the battle on earth. Ka ke tau koe ʻi māmani. So David and God Ko e ʻOtua leva mo Tēvita. had to perform the miracle. Naʻe pau ke na ngāue fakataha ki he mana. The builder in heaven Ko e tokotaha langa ʻi hēvani. and the builders in Tonga. Mo e kau langa ko ia ʻi Tonga. When we come together, Ko e taimi ʻoku tau haʻu fakataha ai. we create a miracle. ʻOku hoko leva ʻa e mana ai. Moses can't open the Red Sea. ʻIkai lava ʻe Mōsese ʻo fakamōmoa e Tahi Kulokula. No one can open the Red Sea. ʻIkai lava ha taha ʻo fakamōmoa e Tahi Kulokula. God is in heaven. ʻAfio e ʻOtua ʻi langi. He won't open the Red Sea. Heʻikai ke ne hanga ia ʻo fakamōmoa e tahi. Without Moses, Ka kapau ʻikai ʻa Mōsese. God won't move. Heʻikai ngāue mai e ʻOtua ai. Without God, Kapau ʻikai e ʻOtua. Moses can't move. Heʻikai lava ʻe Mōsese ʻo fai ha meʻa. The miracle is between heaven and earth. Ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai e mana ʻi langi mo māmani he ʻena fetaulaki. God builds from heaven. Langa e ʻOtua mei langi. We build on earth. Ka tau langa mo tautolu ʻi māmani. But we must realize Ka pau ke tau fakatokangaʻi. that everything that we have, Meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu. including the breath in your nose, ʻO aʻu pē ki he mānava ʻoku ke mānava belong to God. Ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. God helps us Te tokoni mai e ʻOtua. to raise funds, Ke tau hanga ʻo tānaki paʻanga. to bring money together, Ke ʻomai e silini fakataha. and God will build Pea langa e ʻOtua. from heaven. Mei langi. We build Ka tau langa kitautolu. from earth. Mei māmani. Seen, Meʻa ʻoku tau vakai ki ai. unseen, Meʻa ʻoku ʻikai tau vakai ki ai. belong to God. Meʻa kotoa ʻoku ʻa e ʻOtua. We belong to God. ʻOku tau kau kitautolu ki he ʻOtua. And then God said this, Ko e taimi folofola mai e ʻOtua. Where is the place of my rest? Ka ko fē ia hoku feituʻu mālōlōʻanga? Does God come and rest here? ʻOku haʻu nai e ʻOtua mālōlō heni? Heaven is a better place than here. ʻOku fakafofonga hēvani ia ʻi māmani. You can't come here and find God. Heʻikai te ke haʻu koe ʻo maʻu e ʻOtua heni. God is not in the walls of this building. ʻOku ʻikai ke ʻi he holisi e ʻOtua e fale ko eni. He's not in the floor of the building. ʻOku ʻikai ke ʻi he faliki e fale. He's not in the covering of the building. ʻOku ʻikai ke ʻi he ʻaofi ia. But he said this, Ka ko e taimi naʻa ne folofola ai. To this one man, Ki he tangata ʻe taha ko eni. To this one woman I will see. Pea ki he fefine ʻe taha ko eni te u sio ki ai. I will look for. Pea te u vakai ki ai. The one that trembles at my word. Ha taha ʻoku manavahē ʻi heʻeku folofola. The one that is of a poor and contrite spirit. Ha taha ʻoku ne maʻu ʻa e loto fakatōkilalo ʻiate ia. God looks at your heart. ʻOku ʻafio mai e ʻOtua ki ho loto. God has made the human heart Naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua e loto e tangata. a place of his rest. Ko e feituʻu ia ke mālōlō ai. If God wants to come to earth, Kapau ʻoku fie hoko mai e ʻOtua ki māmani. He doesn't come to the building. Heʻikai haʻu ia ki he fale. He comes to your heart. ʻE haʻu ia ki ho loto. He looks for your heart. He ʻoku ne kumi mai ki ho loto. Your heart is the dwelling place of God. Ko ho loto ko e ʻafioʻanga ia ʻo e ʻOtua. God looks at your heart. ʻOku ʻafio mai e ʻOtua ki ho loto. And he said, Ko eni ʻene folofola. The eyes of the Lord Ko e fofonga ʻo Sihova. run to and fro Lele fetomoliuliuaki ia. throughout the whole earth. ʻI māmani kotoa. Through Samoa, ʻI Samoa. Fiji, Fisi. Tonga, Tonga. Niue, Niue. New Zealand, Nuʻu Sila. Australia, ʻAositelēlia. looking for a heart Kumi ki ha loto. that is open to God. ʻOku fakaava ange kiate ia. What house would you build for me? Ko e hā e fale te ke langa maʻa e ʻOtua? It's great we can build this facility. ʻIo, fakaʻofoʻofa ʻetau langa e fale ko eni. But greater still, Ka ʻoku toe lahi ange. that our hearts are prepared. Ke mateuteu ai ho loto. The carol writer at Christmas time ʻE aʻu ki he taimi ko ē Kilisimasi. writes a song. ʻO ne hiki e hiva ko eni. Let every heart Tukuange ki he loto kotoa pē. prepare him room. Ke Ke teuteu ha loto ai. Let heaven and earth and nature sing. Tuku ange leva ke hiva ʻa langi mo māmani. Jesus Christ Sīsū Kalaisi. wants your heart. ʻOku ne fiemaʻu ho loto. Not the building. ʻIkai ko e fale pē. The building is great. ʻOku fakaʻofoʻofa e fale ia. We've done a great job. Kuo fai e ngāue fakaʻofoʻofa. God has done a great job. Kuo fai ʻe he ʻOtua e ngāue fakaʻofoʻofa. The builders down here have done a great job. Ko nautolu ko ē ʻoku langa, tāpuaki e ngāue naʻa nau fai. But God is looking for your heart. Ka ʻoku ʻafio mai e ʻOtua ki ho loto. To this one person Pea ki he tokotaha ko eni. I look for. ʻOku ou kumi ki ai. The one that is of a contrite heart. Ki he taha ʻoku loto mafesifesi. The one that is poor in spirit. Ko e tokotaha ʻoku ʻi ai e loto mafofoa ʻiate ia. And trembles at my word. Pea ne manavahē he folofola. Ka koeʻuhi ko e lava kakato ia e koloa folofola e ʻaho, ne paasi mai e fekau ko ia pea mei he taki fakakātoa ʻo Aotearoa, lotu faka-Penitekosi, Assemblies of God, pea mei Aotearoa, ʻIliafia, ka ko e tangataʻeiki faifekau Haʻamoa ia, ka ko e taki fakakātoa ia ʻo e Siasi Assembly of God pea mei Nuʻusila. Taʻahine Palesiteni ʻo Nuʻusila, ko ia ʻoku ne fai e lotu tuku maʻa kitautolu. Kau kiʻi fakatalanoa atu pē ʻi he meʻa ko eni. Ko e taimi ko ē naʻa ku faifekau ai ʻi Holonga, ne teʻeki ke haʻu e taʻahine ko eni ʻo lotu. Ka ko e fua ko ē pea mo e meʻa naʻe hāsino ko ē meiate ia, naʻe ngāue pē ʻa e ʻOtua ia ʻi loto meiate ia. Pea ʻohovale pē au kuo fakamoimoi mai ʻene kiʻi vahehongofulu. Mā ia ʻi he haʻu ko ē ʻo ʻomai kia au. Kae fakamoimoi mai pē he kiʻi leka, ʻo haʻu e kiʻi leka ʻo ʻomai, mālō pē angatonu e kiʻi leka. ʻOhovale pē, fakamoimoi mai kiʻi vahehongofulu. Hūfanga pē fakatapu, pea tapu, ʻikai ko ha langaʻi mamahi. ʻE aʻu ai pē ki heʻene tangataʻeiki. ʻOhovale pē kuo fakamoimoi ange ʻene kiʻi fakamomoho, ko ʻene kiʻi vahehongofulu. Ko e ʻoange pē. Kae kehe, ka ʻoku fanongo ko ē ki he meʻa ʻoku meʻa lelei ʻoku fai he ʻOtua pea maʻa Nuʻusila, pea pehē ki he tuofefine ko eni. ʻĒmeni. Tuku pē kolōlia pea mo e lāngilangi ki he ʻOtua. Taimi ke u fakaafeʻi ʻa ʻAnahina ki he tuʻunga ke ne fai e lotu fakaʻosi maʻatautolu. Mālō. Pasipasi ki he ʻEiki. Kae kehe ko hono talitali fiefia ʻo e faifekau taki ko ia ʻo e vāhenga. Teʻeki ke u lotu, fai lotu fakaʻosi, ko u kole fakamolemole pē. Ko Sioi pē mo e faifekau ʻa Haʻasini ʻoku na talangataʻa ki he ngaahi meʻa ʻoku ou faʻa tala. ʻOku ʻikai ko ha palesiteni au, fakamolemole, ko e palesiteni ē naʻe toki ʻosi meʻa ʻo fai ʻemau malanga, ko au ko e, pea ʻoku ʻikai ko ha taʻahine au, ʻosi fakatonutonu heʻeku hoa, ko e finemotuʻa au. Pea ko u Ko Holonga pē ʻoku, ko e meʻa naʻe ʻikai ke u haʻu au he naʻa ku ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe ua ʻoku toe ke fai. Pea u tangutu pē ʻi lalo he ʻoku ʻi ai e polokalama ʻe ua pea u toki fakaʻosi. Ka kuo haʻu ia ke u haʻu ai leva au ʻo fakatonutonu atu e ongo Holonga leangataʻa ko eni ʻoku fakamoʻui mai ʻe he ʻEiki ke nau moʻui ki he ʻEiki he Penitekosi. Fakamolemole pē, te u toe lele ki lalo, he ʻoku ʻi ai e tokotaha kapau te mou meʻa hifo ki hoʻomou polokalama. ʻOku ʻi ai ʻa e polokalama ʻe taha pea te u toki lava mai leva ʻo fakaʻosi he ʻoku ou vakai ki tuʻa ʻoku teʻeki ke maau e meʻatokoni. Ko ia, te u tukuange leva ki he polokalama hono hoko, pea te u toki hoko atu. Mālō. Kole pē ke u fakakakato muʻa e polokalama. Hangē pē ko e lave ʻa e fefine mei Nuʻusila, ne toki fakatongangaʻi hifo ʻoku ʻi ai e polokalama ʻoku teʻeki ke kakato. Fakamālō atu ʻi hoʻo fakakakato e polokalama. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga ni. Tapu ki he kelekele ʻo Haʻa Takalaua, ʻoku ui ko Haʻa Feʻunu. Tapu kia Pilinisi Kalaniuvalu, pehē kia Huʻakavameiliku, ʻoku na ua ʻa e ongo kolo ni. Tapu kia Naʻapuku Siutaka, pea mo e fale ʻo e matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki palesiteni, pehē ki he palesiteni mei Nuʻusila, pehē ki he faifekau ʻo e vāhenga, mo e kau faifekau kotoa ʻoku mou lava mai ʻi he hoʻatā ni. Fakatapu atu muʻa ki he kau taki lotu ʻi he ngaahi fungavaka kehe ʻo e ongo kolo ni, ʻoku tau kau fakataha ʻi he huufi ʻo e fale ni. ʻOatu e fakatapu mavahe, kau folau mei Nuʻusila, tau kaungā kau fakataha mo kinautolu ʻi he pongipongi ni. Tapu kia Sola mo Havulangi, ʻoku tau kaungā kau fakataha ʻi he maʻalali ʻo e ʻaho ni. ʻOku tau kei tuku ai pē ha fakamālō ki heʻetau Tamai ʻoku ne ʻafio ʻi he langi, ʻi heʻene kei foaki mai ʻa e mānava ʻo e moʻui, ʻo lava ai ke tau toe aʻusia ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, ko ʻetau ʻi heni, ko hono huufi ʻo e falelotu foʻou, kuo fakahuafa ko e Fale ʻo e ʻOfa, maʻa e Siasi Assembly of God ʻo Haʻasini pea mo Hamula. ʻI he meʻa kotoa pē ʻoku tau fai, ʻoku ʻi ai hono kamataʻanga, pea ʻoku ʻi ai mo hono ngataʻanga. ʻI he ʻaho ni, ʻoku tau fakaʻilongaʻi ai ʻa e lava kakato ʻa hono langa ʻo e falelotu ni. Pea ʻoku tau ʻiloʻi kotoa pē ʻa e faingataʻa naʻe fou mai ai ʻa e tangataʻeiki faifekau, pea pehē ki he siʻi kāingalotu ʻo Haʻasini mo Hamula, hangē pē ko ia naʻa tau fanongo ki ai ʻi he fakamatala naʻe fai ʻi tuʻa. ʻI hono feingaʻi ha foʻi faʻo, feingaʻi ha vaʻa papa, feingaʻi ha laʻi kapa, mo e hā fua e ngaahi nāunau ʻoku tau mamata ki ai ʻi he ʻaho ni. Kuo lava. Pea kuo tau hūfia ʻi he ʻaho ni. Ko ia ai, ʻoku tau tāpuni ʻa e matapā ʻo e pālou, mīsini heu sima, mīsini tutuʻu papa, pea mo e tuki ʻo e hāmala. Ka tau fakaava ʻi he ʻaho ni ʻa e matapā ʻo e falelotu ni, Fale ʻo e ʻOfa, kiate kitautolu e faʻahinga ʻo e tangata, ke tau hū ki loto, hū ki hono Saione, ke fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne ʻafio ʻi he langi. Tauange ke hoko e fale ni ko ha fale ke fakahōifuaʻanga ki heʻetau Tamai ʻoku ne ʻafio ʻi he langi. Pea ke hoko foki ko ha tafengaʻanga ʻo ha ngaahi monū tāpuaki mei heʻetau Tamai ʻoku ne ʻafio ʻi he langi. Pea ʻoua muʻa te tau ʻomai e ngaahi meʻa ʻa e fale kokaʻanga, ʻa e fale toulanganga, ʻa e fale kalapu, ke fai ai ʻi heni. He ko e fale ni, ko e fale tapu. Pea ʻoku tapu ia. Ka tau ʻomai muʻa ʻa Sīsū, ke tau feʻao mo ia, ʻO ʻikai ʻi loto ni pē, ka ʻi tuʻa foki. Ko e taimi, ko e meʻafua ia ki ha liliu ʻoku hoko. ʻI he ʻaho ni, ʻaho 27 eni ʻo Mē, 2023. ʻOku tohi ai e hisitōlia ʻo e siasi, ʻoku tau liliu ʻa e Potavao ko eni, ʻapi ʻuta ko eni, ʻo hoko ia ko e ʻapi masani, mo fakaʻofoʻofa, ʻo fakaholo sioʻanga. Liliu mei he ʻapi ʻuta, ko e ʻapi ʻoku tuʻu ʻi kolo. ʻApi naʻe ʻikai ke ʻiloa ai ʻa Sīsū, ko e ʻapi ia ke tau fetaulaki ai pea mo ia. Tauange ke kei nofo ia e Laumālie Māʻoniʻoni, ke tangataʻeiki faifekau, kāingalotu, kau ʻaʻahi, pea mo kitautolu hono kotoa. Leveleva e fakahohaʻa, kau tatau. Lea poupou ia ki he ngāue kuo lava ne fakahoko mai ʻe he houʻeiki. Kavaki motu ia ʻi he houa ni hoko atu pea mo meʻa kotoa ke ki ʻolunga, kau fai ʻa e lotu fakaʻosi, ke fakakakato ʻetau polokalama. Kole pē ke ke anga fakaʻapaʻapa, kuikui, kau fakafofonga kitautolu ki he ʻOtua ʻAoniu ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu. ʻApā Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona, hangē ko homau fekau tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni, ʻafio ʻi ho taloni, ka kuo ke ʻomai e fekau kiate kimautolu ke mau fai. Ko e tā ʻa e meʻa kotoa pē hoʻo angi ʻoku ke angi ki ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona, ʻoku fiemaʻu ke fakatatau ki ai ʻa e laka ʻa e tangata Kalisitiane mo e fefine Kalisitiane kotoa pē ʻoku ke fakamoʻui ʻi he tuʻunga vaʻe ʻo e ʻAfiona tapu mo koe. Fakafetaʻi lahi homau laumālie, koeʻuhi ko e masani mo e fakaʻofoʻofa ʻa e fale kuo fakahuafa ko e fale ʻo e ʻofa. Mau toe momoi ki he ʻAfiona ka ʻoku ou ʻilo ʻoku ke mahuʻingaʻia ange ʻi he loto ʻo e kakai ʻoku nau hūfia ʻa e Saione ko eni. Fakatauange ʻOtua ke masani pea foʻou maʻu ai pē ʻa e ngaahi loto ho kakai ke ke langilangiʻia. Pea hangē ko hoʻo pōlepole ʻia Siope, taimi te ke ʻafio mai ai pea ke pōlepole ki he tēvolo, koeʻuhi ko e kakai Kalisitiane ʻo Tonga, ko e kakai ʻoku nau ʻofa ʻOtua. Pea ko e tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻoku fou ai e moʻui, ʻoku hiliō pea masani pea tasilo, pea ʻoku ke pōlepole ai. Mei he tangataʻeiki palesiteni pea mo hono hoa, ki he tokoni palesiteni mo hono hoa, mo e tauhi paʻanga, sekelitali mo hona ongo hoa, kōmiti ʻo e Assemblies of God ʻa Nuʻusila ni, ke nau angi fakatatau ki he angi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Pea ke pōlepole ʻi he Assemblies of God ʻa Tonga, ko e kakai ʻoku ʻafio ʻa e ʻAfiona ʻi honau loto. Pea toki fai ai pē ʻemau ngāue, ko e ngāue mei he fonu mahuohua ʻo e loto ʻoku ke pōlepole ai. Fakafetaʻi Sīsū ki he ʻAfiona ko e houʻeiki, ko e kāingalotu, ko e faifekau mo e tokoni poate ʻa Haʻasini, pehē ki he kolo ni ʻEiki. Ko ʻemau fakaʻamu ia mo ʻemau fakatauange ʻoku ngāue ʻa e kakai ʻo fakatatau ki he angi ho Laumālie. ʻEiki, ko e kakai tuʻumālie ʻa e kakai Tonga. He ko e ʻuhinga ʻoku ʻaʻau e meʻa kotoa pē, pea ʻoku mau fili koe ko homau ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻoku mau maʻu koe ko homau ʻOtua, mau maʻu e meʻa kotoa pē. Ko ʻeku lotu ia ke langaʻi ʻa e loto tui mo e loto talangofua ke mau vete ʻo fakatatau ki he vete ʻa e ʻAfiona ʻi hēvani. Pea ke mau lalaka mo ngāue ʻo fakatatau ki ai. Kātoa e ngaahi meʻa ko eni ʻOtua ʻoku ou ʻuni kātoa ʻo ʻoatu. Momoi ia ke fakateunga ʻaki ʻa ʻAfiona tokotaha pē ko koe ia ʻoku taau mo e fakafetaʻi, taau mo e fakamālō, taau mo e fakahikihiki. Ko e meʻa ni kotoa pē, ko e ola ia mo e fua ʻa e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Ke aʻu e ngeia mo e fakamālō mo e fakafetaʻi, maʻu ai pē, maʻu ai pē, maʻu ai pē. Huafa lahi, huafa nāunauʻia, huafa māʻoniʻoni, Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimautolu maʻu ai pē ia ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e lava foki ia e fasi fakafonua ʻi hono hivaʻi ʻe kinautolu e kāingalotu. Pea ko e lotu fakaʻosi ia e polokalama malanga ko ia hono tāpuakiʻi pea mo hono fakaata ʻo e falelotu ko ia Haʻasini, kāinga ko ia Huʻakau mei Liku. Pea ko ʻene lava kakato ia ʻi he hoʻatā ni pea ʻikai ngata ai, ko e lotu tuku ē naʻe fakahoko ia ʻe Faifekau ʻAnahina Sikalu pea mei Aotearoa. Pea ʻi he taimi ni foki ia ʻoku hokohoko atu ai pē foki ʻa e feohi ʻa e kāinga ʻi he loto fale ʻi he Saione ʻo e ʻEiki, ʻi he ngaahi fiefia mo e ngaahi lolotonga fakahoko e ngaahi faitā, pea mo e ngaahi feʻiloaki fiefia e kāinga mei he ngaahi tapa kehekehe kuo nau lava mai. Ka koeʻuhi ko e koloa mahuʻinga e ʻaho, ko e folofola kuo fai hono tuku mai ʻe he tangataʻeiki Faifekau ʻEliafi ia, pe ko e taki ia ʻo e kāingalotu ko ia, ʻo e lotu fakaPenitekosi ko ia fakakātoa ʻa Nuʻusila, ʻa e Assemblies of God. Pea ko e folofola mālie ʻo e ʻaho kuo tuku ai e tala pea maʻa Haʻasini, ʻa e mahuʻinga ke ʻaʻeva ʻi he angi e Laumālie ʻo e ʻOtua, neongo ʻoku ne ʻafio ʻi hono taloni, ka koeʻuhi ko hono tuʻunga vaʻe ʻi māmani, pea ko ʻene loto ia pea mo hono fakaʻamu ke hoko ʻa e kakai ko ē ʻoku tauhi pea nau haʻu ʻo tukulolo tali ʻa Kalaisi ko e ʻEiki pea mo e Fakamoʻui, nau hoko ʻo ʻaʻeva fakatatau pea mo hono finangalo pea mo hono loto ʻi he kuonga fakaʻosi ʻoku tau moʻui ai. ʻA neongo ia, lolotonga foki ʻoku kei fakamamaʻu e loto e kāinga ʻi he hoʻatā ni ki he fekau mahuʻinga pea mo e tāpuaki kuo fai hono tuku mai, pea mo e lolotonga foki e fakahoko e ngaahi faitā, hangē pē ko ena ʻoku lave atu ki ai ʻanenai, feʻiloaki fiefia e kau faifekau mei he ngaahi tapa kehekehe kuo nau lava mai pea mei ai. ʻIkai ngata ai ka ʻoku fai e feohi atu fiefia ʻi he feʻiloaki pea mo e minisitā ko ia ʻo e MOI, pea pehē ki hono hoa, lava atu e kau faifekau ʻo fai e feʻiloaki fiefia pea mo kinaua ʻi he tuku hona taimi ka na lava mai ʻo kaungā fiefia fakataha pea mo e kāinga Huʻakavameiliku ʻi he fakafetaʻi pea mo hono fakaʻatā e falelotu ko ia kuo fai hono fakaʻatā ʻi he ʻaho ni pea maʻa e kāinga ko ia Haʻasini. ʻA neongo ia, ke mau kiʻi lepa siʻi hē, koeʻuhi ʻe hoko atu ʻi he konga hono tolu ia ki he houa ʻilo. Ka te mau kiʻi fakafoki atu hē kiate koe Melialau, kae toki fai ha foki mai ʻanai ange. Mālō Melie. Mama, fē koe.